Rwari kaunti-ini ya Embu, Gavana Kawira Mwangaza nethirwa akiromba President William Ruto kwithirwa ayukumila kiri ndwere irio ati atikawe na MCAs ba mbunge ya kaunti ya Meru. Untu bura Deputy President Rigathi Gachagua ethirwa akiuga ati baeta gavana, MCAs na senator na kinya abunge bonthe nikenda bethirwa bakiariria thiri iji. Na ni thiri kwonekana ni yaka kwithirwa ari genuine, Gavana Kawira Mwangaza agucwana muno, nontu ari ntere cia Maua kiumia kithiru nethirwa akiweta na kuromba sore 70. Lakini were they genuine? Yani mantu kethwa tukiariria utuku bwa narua na MCAs nabo ni bauite kinya gwakara atia bakethwa bakirita Kawira Mwangaza itine kio gavana nontu ntuku ya Jumatano, nyuma ya koti kwithirwa yiteyaniria impeachment motion iria yareti ni Mheshimiwa DMK Kiogora, ni bauire ati bakeya na yungi, na bauga kinya baokia appeal kiri koti na kuringana na nteto iria inkinyirite kaitene kaa ni ati kuri antu baba bapetitionite JSC nikenda bethirwa bakirita Judge Cherere kiri iti kia ujudge kumania na iria aitire ya mbarire ya ntuku ya Jumatano. Na ni untu bukwonekana nindi yakabumba kwithirwa bukireta nkuchanio na kureta mikuranio nkuruki ndene ya kaunti ya Meru. Lakini kumana na development cia ntuku ya narua na rwari rwa Deputy President Rigathi Gachagua, maybe thiri yakara, lakini kana thiri ikeja, lakini tururia atiri, Meru yakara atia nyuma ya mantu yonthe kwithirwa yekarikari? Muthia jwa mantu jaya jonthe ni atia? MCAs bakathikira, maybe kwethirwa baetwa ni president na deputy president bakabathikira. Nontu ni twonete kwa maita maingi bakikara yaka bakucia independence yo bongwa. Karibu sana kiri mubango wetu nkia siasa utuku bwa narua. Ngwatweni, turi na kwambira utere ruria turi na Mheshimiwa Nturibie Tirikia. Karibu sana Mheshimiwa. Asante, Martin. Thank you very much nontu bwa kwona kanya. Thank you. Kwa itare mbere bururu ndene ya Weru TV na kiri mubango wetu nkia siasa, turi na Bwana KK Mutai. Karibu sana Bwana Mutai. Thank you, Thank you very much nontu bwa kwona kanya. Thank you. Asante sana. Yes. Na our very good friend Kiki Bensuda kana Kimboi. Karibu sana Kiki. Ni poa, Martin. Thank you very much. Na itikira ni kia David Kinoti, ni musiasa kethirwa akiwatania batu nyuma kaita gati kuraya. Na off we start na mantu ya ukarika kaitene ka. So, mbere kabisa twambirie na sore ira ciaromberwe, Mheshimiwa Nturibi. Sore 70. Okay. Ibwega Martin. MCAs bari bakiuria, ni na sore uciekire tuire. Okay, ibwega Martin. Mbere piu, kanjukie kanya kanjukire Ngai nkatho. Iyo. Nontu inya bora Mwathani atutithiritie, ugiakwilela thaa ii nthi green, ntona mparengere urakinya njou. Sure. So, imbere munya Murungu ibwega nontu bwa utuwa kanya ka, na njokie inya nkatho nontu bwa kwona kanya ga kwithira turi amwe, na ngiketha kia Meru bonthe, na nkiuga ibwega ngiuga iromba riakwa, kipindi giki kirotura kiatura gukuria Meru. Amen. Martin, sore indachikirwe inya uni. Ndaigua cha ta love ru imwe, itaati inya imwe mwanka chakinya 70. Chakinya 70. Chakinya sore 70. Na ndachoka ndetera, inda expect bungi nkuruki ya sore 70. Buriku? Nontu Martin, mia, bambere inya nkia gukosera. Ukiri muchi waikwa sore 1, sore 2, sore 3, ntiwitikia sore iu nithere sore ikama nontu sore ikama ki ofisa munene yontu yora, sore ikama ti amindiene 1, 2, 3 mwanka 7 u kipindi. So, sore ikama ira nkirigira, ni nyere yeyanwa in a public mbarasa, yeah, yachoka ikathiatwa ni written apology. Yeah. Igiakwithira nukwona buru kwina sore ikubua bwega ri, akaandika written apology na egeta assembly. Yeah. Akwa uni kuringana na arago ziri rari uri, uni nkwigua imbatere ku apologize, ngauga sorry, na ndauga sorry, tukaritaniria ngugi tu pamoja. Na sorry ira Martin indamithikirite muno nontu augire atiri, kithira kwiwe nkoserete. Yeah. Actually, kithira kwiwe nkoserete. So, meacore kiuga kithira kwiwe nkoserete, na bokwa indonere niendekana sore nkuruki ye, well, Martin. Wenda uga atia na, we ndenda atiri, atikumia na athukirite ndenda atiri, yeah, uni na bokwa bura nkienda tika no ndona inya bwi buthuku. Actually, muntu Murungu kuromba sore, ibe Ibio bitumaga kwithira kwina iromba riria ritwa ria baba wetu. Uturekere meyia yetu, na turekera baba eta atia? Batwiyagia. Batwiyagia. Lakini indi abatere gukira kau atiri, Miru ibukumenya ikwithirite kwina mantu maingi mono, thina inyingi tukiruya. Na mwanka ni ndi uuni, ndi ngavana, na ndi bishop, ingua sorry kiri assembly. Na ruuyu nkandika barua yite assembly niyo iku apologize. Na kuma au ngeta MCAs na speaker tukare nthi. So, Martin, kintu kiria mbendogura, thina inya tike kwenda Gachagua, tike kwenda Ruto. Actually, irenda bishop aki ngavana amithiria wengwa. Tike kwenda ba Gachagua na ba Ruto. Ari, thina akiri ni ku ika mantu laini. Asoriri, kakwenda ukosere, kakwibi muntu MCA uchunite, utiri. Sorry, ine kuuma, andu ine kuuma. I mantu yekwa straight, ya timbi, ya ti straight. Actually, inya MCAs bati ku deserve sorry. Biria baku deserve, Martin, ri, ni biria baku request. Ti kinya mbecha. I working formula. Wewe ngavana ri, tukarutaniria ngugi atia? Actually, that's the only, sorry, ti kinya irekanwe 71 mwanka 70. Ni ati uuni ndeto iria demands cia MCA. Nibu igakara uu. Na ibo tukarutaniria ngugi uu. Akibweka formula kurutaniria mbi ngugi, nontu inya Biblia iru antu baili batitanike batitite atia? Batirikenie. So people should agree. Mheshimiwa Kiki, the apologies ciari genuine, ndereki arua mwanzo kinya itibati kwithirwa inya ireo. Iboya Martin. Kamba mbiririe na gukethia Meru, ategeri ba Weru TV. Bungi mbuge pole sana nontu kuri na mutino juragire igoro, rutere rwa Chuka, na itwatere maisha ja antu. Igoro itwatere antu bathatu, kwina bangi bamami cibitari. Na kambire families ira pole sana, na bara bai cibitari nabo mbere, I wish them a quick recovery, na turi amwe nabo. Na kwi kinya mutino jungi najo juragire ugoro buu, involving a Nissan ya Maua Nairobi, na antu baurarangua, kinya bo inkubera pole. Kiri siasa cietu, mantu ja apologies kana sorry ira ngavana augire, kiri uge bwakwa ka nkauga iciari cia uma, very genuine. Lakini kwina mindset twinacio, kwi antu baisetete mind cio na bagaciitia kana bakaapa ya kwamba untu bura ngavana akauga bubwega, kinya bubwega, ibekire metho yoo kana ibaikunikire metho, batikwenda kwona mantu jau. Baitirikia. Well, baitirikia na kinya bau bangi mbua. Lakini Martin wa nsukuma ngweta marietwa ja antu, it's not very healthy. Lakini bario, bara bekirite metho yoo curtain, bakauga batikwenda, kinya ngavana akauga atia, kana kinya akabwithia bukari, bo ibariete buru na ibariete kwona. So, ka nkarombera antu ba Mwathani, kenda betikirie ukunura metho yoo, na bona mantu jara mega jara ngavana akubwithia. One, itwonere ngavana andikite barua, a written invitation. Jeu mheshimiwa Itirikia akuuga narerigirite kwona a written apology. Itwirigite kwona ngavana etite MCAs, na akabalika na barua yandiki, isaini kinya iringi muuri ni clerk of the house, na bararega kuona invitation ira. Riu tweya apologies ira, ngavana burauire, in fact, imuthikirite, na kinya clips iu ni wita round, augire MCAs baugire imbere sorry. Na nendi, nontu uni ndi muntu o Murungu, nkabera mbi, Sorry. Nkabaira sorry. Na nontu bari 69, na speaker wa 70, ndienda okwira o muntu sorry yekie. In fact, untu buria ibuboya mono na ikuiniia kunene mutongeria yora, kwira leaders sorry. Na untu bura abuthiatithia ruari, twonere mbicha injia mono ikubua ya mutongeria, na ara Embu kukari na interdenomination service, aki reach out to the head of state, kumwira na kumuromba atetherie kwonekane kiorio ku? Miru. Kiorio Miru. Na mantu jara ijatumire Deputy President aria na a confirm that kinya President netikiritie mantu jau jeta atia? Jakarika. Jakarika. Surely. Tumba kuuga ngavana ati na wea kana ati kwenda thiri ya Meru na agwita out of our way, kinya kethira no ethirite mantu ya yaikinyanga muno kana yakimwaka ruku muno. Kana mwanka thaa ii tumba kuuga nwe the biggest casualty, kana nwe aumiite muno kiri ndwa iriku. Na ngakwira gitumi kira aumiite, Yeah, you know, ndachokera ringi wampa kanya kangi. Sure, mea muntu no auge, maybe thina iyo ngwa ni ekwiretera. Ukia kwithirwa nwe the biggest casualty kiri mantu ya, then muntu no auge ni thina ekwiretera nontu MCAs mbere buru ibademandira sitting, which was not granted. Ibademandire baewe allocations cia projects. Itaere granted atia na ibandikirwe invitation iu ngukwira. Nanga kethira kinya uwe Martin gukwenda gutuika partisan, but as a moderator, You know, itumi kia nkwira uu nontu bwa kwithirwa atiri, gavana kwithirwa ariite mbungene miaka 5. Na kumenya Alamisi ni ntuku ya mbunge. Na kumenya ni kwathuranwa kamiti. And then akandika barua, invitation letter on a Thursday ntuku ya mbunge, seriously. Kwanza na witana na uke. Mantu ja ngakwira mantu ja utongeria buu. Thina ira twi nio itikwenda kinya antu ja bara ba National Assembly. Thina ira twi nio ni ya executive na the legislature, county assembly yau. Na thina ira ibati kusolvwa ni antu bariku? Lakini ka kwejire malice kana guciethia kiri atongeria bamwe. Irundu bira mbua ni irundu twithirite tukirwa nabio, lakini thaa ii biri aku ucindwa inkwona kwina weru. Governor na MCAs ibo babati gukara nthi bakawatanira. Bara bangi bakua baitwa na barua ikithiurunkaa mitandaone, in the first place batabati kinya witwa. Nontu biba witirwa ri, nimbi bawitirwa. Tweta kiri MP, athuri ni constituency, na akaewa mandate yawe, aina CDF yawe, ira abati utumika nio na ariku. Tweta kiri senator, ari na majukumu yawe na ara senate at national level. Tweya MCA, nwe na thuri, na aina mantu jaria abati gwita atia? Kutimiza au. Indi kizungumkuti kitu kureta tu create a scenario jaka ngavana ari a lone ranger na atikwenda kuritaniria na atongeria bangi nkui. Iu bwa mbere i makosa. Nontu ngavana athuri ai ngavana, na mutongeria uria ungi athuri ari mbi? Ai mutongeria. Ai mutongeria uria ungi. Lakini ibabati kuritaniria ngui bari mbi? Bari amwe. Bari amwe. Lakini tugeta Bibliene, kwiro, kwina verse yuaa, if possible, kana gukiumbika, ithira wina thiri na antu bo. Bonthe. Ura waandikire verse iu, na aichi no kurie kinya kuumbika. Sawa sawa? Yeah. So, atongeria ba gukethira batikuumba kuritaniria ngui. O muntu no arite ngui ciawe na maisha jageta atia? Akiendelea. Iturari na ngavana Kiraitu Murungi. Atiretanairie na almost all of them. No muntu no ararita ngui ciawe ageta atia? At national level, na muntu no ararita ngui ciawe na ikendelea. Lakini ja Mumiru, wendete peace. Undenda bethira bawatanirite. Okay. So, iu ya kuua ngavana i thina agwikiriitira wengwa, uti thina ngavana agwikiriitira, i marundu jau nkuua iyo tukurwayo, yaya ria kuucindwa. Amen. Bwana KK Mutai, karibu sana. Karibu sana Bwana David Kinoti, thank you very much, nontu bwa kweja. Bwana KK, yes. You know, mbere ya ngavana aromba, sorry, 70 ira arombere Maua. The previous day, nerite MCAs kinya bukareta impeachment, kana ino impeachment, kana uyu impeachment. Hamtanitisha. So, nina the Damascus journey yejirire yao. I think number one, Martin, mbere kambuge ibwega, nontu bwa ithaa ri twi nario, na nkethia antu ba Meru bonthe, na mbuge ja uria my brother, mheshimiwa augire, ni bwega kinya kiri Mwathani nontu bwa Ngai iria atwete, ni kumenya ikurai gukuma buru. Na antu bonthe bagia wasiwasi, lakini nandi Mwathani nukwona na atwitikite, na ingwitikia kinya narua nukwona ntuku itinda yurite kabisa yonthe. Ka tucoke antune au a siasa ukuuria mantu ja Sore 70, na mbuga the previous day uria gwakarire. Uuni mbuga untu buria mpumba kuuga ni ati siasa iria iri ndene ya Meru, number one, ndwaa yumaa unyanya. Na ndwaa iria ijite Meru, I think it came at the right time. Yejire igita ririega ria kiri ngavana wetu Kawira Mwangaza. Itirejire after mieri 6 kana mwaka jumwe itite ngugi. Yejirire o aja uju wa kwambiria. Na kinya yongwa nukwigua akiuria atiri, kinya mbere ya mweri jumwe kana iri ithira ri, imbi bukumbita? Kumaanisha, kiria kirio, ndwaa ni nkurukie mantu jaria antu bakwona. Na Kawira takwi makosa arathithia. Lakini ukeja kwithwa karaerwe mwaka jumwe kana iri kana ithatu, atumikia Amiru. Nandi kuuma au nandi mbuga turambire kuuga atiri, kweri Kawira ena meeyia. Lakini nandi katumwaka meeyia, kinya atirita ngugi. Wengwa nakuuga sorry. Kwira MCAs bo barauga bakauga sorry. Kaa uti meeyia bena jo bo. Bagwire batiuga sorry. Batiuga sorry. Lakini mwekuru akuuga sorry. Niki batigwitikiria? Agwita to an extent kuba invite. Njuni twaranirie. Batikwenda. Nandi igetumi nkuuga atiri, ndwaa iria twinio ndene ya Miru, it is no, it is, ndienda kuuga na Gichungu atiri, it is about power and money. Okay. Is it so? It is beyond, it is beyond au antu bakwona, na siasa ingi irio ni power and money, na bwa jathatu ni siasa ya 2027. Is it so? Na uria twitite uu, ukona antu bangi bakiumira baria bena interest ya giti kia governor in 2027 bakiumira. So, urenda kumaanisha ati ndweji iruwa ni antu baba bakwendete kia governor 2027? There are people who are bario baria bai nyuma ya MCAs. MCAs batikurwa. Ini ngukwirira. Who do you think these people are? MCAs batikurwa. Baba, baba, let me tell you, gwi kabau kaandiki antu amwe mwiriga jwa mucore okwa. Kaandiki, "Never mind the dog, be aware of the owner." Niu kabau kau kaandiki, "Never mind the dog, be aware of the, be aware of the owner." Be of the owner. Nandi ndweji ukwona, uti ndona kairi ndene ya Kenya that 99% ya MCAs bararia lugha imwe. There's something wrong. There's something going about. Na no mwanka withwe, na ni ata bonthe banyuite muuma juu? Ka banyuite muuma ni untu bwai? Thina ya mantu ya yonthe ni ati kuri untu wa ubasukuma, kana ni kwithirwa kuri, I mean, ni 99% ya MCAs bakwaria mwambo imwe. What would be wrong? Number two, number two, ka ngucokerie nkwire atiri, kinya thi tukuga power, nontu kwina antu ba nyuma yao bakwenda power. Kinya bongo MCAs bakwenda power. Number two, mbeca ikwarirua cia ward fund, uti no ciendene katiba. Lakini governor no aba support through ira control of budget, agwita community projects. Lakini bariuga ibaejawa 25 million. No imunya. Kiraitu na abeja 20. 20. Ugeta each ward, can you see 225 million worth of projects for the last 10 years in each ward ndene ya Meru inachietaga? Okay. Gwatuika uti no chietaga, nontu tutiuciona, tinga bauga ibajukaia, then the former two governors ndene ya Meru babati kwa accountable, nontu ethira ibaejanire 20 million na 25 million, then that money should be accounted for. Na ino nontu itikumba gwa accounted for, ka bakwenda kwewa ingi bathithia ciate, na iria ingi, each MCA natwonie mbeca iu aerwe last term, especially baria bari ku. Ibatwonie. Bwa mbere, Mheshimiwa Nturimpini, kwari na allocations 2013, 27? 2013 gutari, lakini kwi kintu mbenda wika clear. Itwenda mea turi a kuritana antu. Turi a kuritana antu nontu kinya ukethana ata gukari kintu kiitwa ward funds. Utibio kimea kwa administered ni MCA. Ndenda kiu buru twike clear kabisa. Kitimia ward fund ya administered ni MCA. One, 2017, ita ri twari na Munya 2013. 2013 buria gwakara, uti allocation Munya ugwite inya milioni kinya 2 kana 3 kana 4 kana 5. Batu twandika request. Ukandika request wamwikiria. Waikia ofisi ki department. Yani cibitari ukwenda waka waikia, na ukendelea kupush. Kwelekana, kuchume, kuchume, kusukuma. Twakinya amo twaua batu ri, itubatere kwithira tukimenya ward. Imbecha ya na ward ibatere kwithira nacio kiri budget. Twathithia ward development bill. Mwangathia i chairman, windi vice chairman. Twathithia kinya bill ikinya wita kusainwa. Nontu tuga kinya bill ikia kuthithwa ni assembly. Bwa mbere tike kareta mbecha assembly. Uti account ya ward. Kinya iria ya no ikire itu 20 million. Uti account ya ward. Indi kuwa mbonwe project cia 100 million, kana cia 20 million, uti account ya no ya ward. Kwethana kwina inya icha kiraitu, because kinya kitha I was outside the assembly, inda imenya buria ikurita ngui. One, ni budget ikathithwa, budget ikithithwa ria development. Kwatwika kwina flagship project cia governor. Yethe 4 billion bwegi, 900 ikethira iri a community kana a ward. 20, 20, 20, 20. So every MCA akethira ishua. Woni keya kugia kwithira kwi kauntu akwenda kuthithwa wodine ekwa, barabara kana mpi, ndina milioni 20 mahali. Utiri ikoro kwirirwa ni MCA. Mea kinya kethira nti assembly, nti mea kubaka igimbu atiri, ina milioni 50 kana 100 cieta. Buria bathithagia kwanja gitara kiraitu, na ari inya na ward development committee. Committee iria yakara nthi ni MCA akari o patron. Bakauga indi barabara kuuma Kithii Mwili wita Ngundune. Iu nikirwe listine. Ikaprioritizwa cibitari, kila kitu, iu ikoywa igeta gikwa nara. Cieta Kithii barabara, ikeya ikathimwa ni engineer. Ya quantify ni engineer, ikerwa ikatumira 2 million, yatumira 3 million, ya Kithii cibitari ikeatumira milioni 1, uka make sure allocation ya ward yeku iutumirwa. Ikweya rimwe ontu kipindi giki kiraitu kwari na issues kidogo. Ikwari na issues ontu bwa pending bills, iri kwi pending bills ciari kuo, imwe ciari thimia ita riria twatonyire batwi, itwari ya nkuruki inya, itwakurukithagia kinya buria budget ikari. Itwathire ukaruta watuka mbecha ikagila kinya budget inere, nontu iria assembly yambiriria, systems itari ciwikwa in place. So, na inheritite ma pending bills ya maingi muno, na ibio biatuma turwa igita rira, windi chairman of contractors, tukirwa ita rira tumura, na rie marandu yariku? Na rie marandu nontu ngavana wenthe aukuma akaua, ngavana wenthe aukuma, thirikari irari kuo ikamwamba. Nukwona inya Kawira auma, akamwamba ki ngavana ura aukuma. Kinya turutonya na Munya aukuma na uti ngavana ungi ari kuo. Munya augire tubecha twa county council ntiria, irio twang'enta kinya assembly twamwira ukia kwithirwa utiri acha county council, inya ngari cia county council, watumira na obici cia county council, retana na mbi, rekana nacio. So, allocation Martin, kinya ikaitikirwe ka, thina iria iri o thaa ii, ka nkwire thina, ti inji kuri irundu biwetu, irundu ti kumenya kithi batwi, muntu uria mwega, ankwire, muntu uria mwega Martin, muntu uria mwega Martin uria utethakia, ka nkwenda ukura, kwina mwekuru umwe, kwina mwekuru umwe etire kotini, mwana we atwirwa maisha. Mwana ari utwirwa maisha, iria etire ina aua mami mbere mbita kunyongwa ya yo kwi nkwire. Omana na ina ucio tu kutu amwita utu. Aire kurua aurwa jaji ni ataweta aua woni mami atankanakia. Indi bara Kawira kia kumia thina eke ya bakiki baba umwira cha, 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 ibo ito tu kutu no tu. Batu mugania bi, batu mugania thina i. Nontu bwa mbere na bwanu thina ere ere uki Kawira thaa itine ne buru. Kawira kia ku, MCA batina thina. Biba kwenda kwa relevant. Nontu gia kwithira uwe, assembly uwe urita uye muntu uria ucindirwe. Yerua ri, I'm sorry, kanisa yetu ya Katholiki ya Mwili, wimbumite Mwili. Kanisa ya Katholiki ya Mwili kaite na ukuri kweta bera atiri, woni uri ndi ndaerwe ngavana milioni 20 cia maendeleo. Na nde, na kuringi nacio cia kitheo nacio arampere. Indi gia kwithira ngavana Kawira, ikaithia, Doctor Kaithia. Irua ri kanisa ya Katholiki Mwili, aua na milioni 20 cia kithi cia development. Na aua ikataumite kuromba. Indi ni ata muntu no ari ku miaka 5 bwina kiraitu gucindwa. Alafu ri uri ome, irio ngavana ukwa milioni 20 cia maendeleo na kwina MCA wambi wa kithi. Nukwenda umbira system ikariu, kinya Ruto akuria nguo kana kaua mbu, kwirio MCA bakaragurwa nwe. Indi Martin, anguthiririe ngikwira uu. Thina Kawira itine ni buru. Nekia kwithira nwonere Martin kinya nkiaria nkiuga atiri, kethira kwi muntu advisite, nwonete nkiruta inya clips ciakwa. Woni buru ntuthuku na Kawira, na ndamwire wandikana. Ndamwira biria nkwenda ki unity. Martin, ria kwi muntu enda ngwataniro. Baba kwa they are pro Kawira, Barenda munki ba relevant, nontu arwamagwa, "Ngavana ni mama, utwaria, utiro ngavana tumurume thai wa Miru no mama." So, ikenda mama akauga, "Ubu ndina muntu nthetera ariku, ndina muntu nthetera ara." Lakini utumwira uma imbi bikareta ngwataniro. Okay. So, Martin, kiria kiumbi gia gutethia ngavana thai, ka nkwenda ukwira acha kwithira atina proper working formula na assembly. Kinya Ruto bakuria nguo, impeachment igatura kubwithua, meandikwa kinya ingi nkuigua rumors, inya ntiri assembly, akiumbi gia kwithira ikibangawa. Nontu ririkana njanji augire muconi yura akwaci ni yo 2021. No barua barenda kunditi ungi yo 21. Another muconi te 21, wita atia? So these things tugakwenda utethia na nyama, my brother. Na baba bangi bara bai close kiri governor, kaba mwira atiri, bwithirira nyumba eku wengwa. Okay. Kinoti, first of all, the apologies iria cianenkanirwe, apology 70. Sorry 70 iria ciaugirwe, sorry 70 iria ciaugirwe Maua. Ciari genuine bwana atia? Number two, Mheshimiwa KK arua kuri antu baba usukuma MCAs. Ati MCAs batibongwa. Kwi muntu wa kuritira ngui. And this is for 2027. Thank you very much, Martin Kiongozi. I mean, Martin, no, actually, ngwita Kiongozi nya kiri ya conversations. Asante sana nontu bwa kutunengera nafasi iji. Mbuge sorry for coming slightly late. Na nkethie mutegi wa Weru TV ndene ya Meru County yonthe. Uni mbitagwa David Kinoti, mpumite Mitungu Ward, ntura itagwa Nkumari. Na antu aba Mitungu bo bena nchamba iria gwitwa Evans Mawira Kari, the majority leader. Kuga antu ba South Imenti pia wasalimike, nio ntura yetu. Ibwega mono nontu bwa ndwari ya so far twi nacio. Bwa mbere ga mpambiria na nteto ya sorry 70. Kiuni Kawira Mwangaza, gavana wetu, sorry cheti genuine. Why? Sorry, ya 70 sarakasi. Narua ngaukosera gichungi. Ngakwira jacket iyo eku. Ti ya sawa? Na ukona indi niyo nkogwata niyo. Ngakwira woiyite. Utembe kwambiria mbere makunduma, umbita cartel, those kind of things. Alafu mwisho nkiuga na baba reno kiuga amwire sorry nyathate, ura nkwiyirite, ukumbiirite. Riu ukuga sorry ngwe, wira public. Ira kini PR. The first thing kiri ukosa muntu, ikwamba correct mbio ikosa riria. So in this case, kiri example jacket pa ngucokerie. Atiu? Yeah. Ririo any apology kana migambo iria nkagwete kiri genuine. Kawira gwita na kanisene kuga sorry 70 kini sarakasi. She is not genuine, no turi a genuine. Kuma uigete ki? Guti untu arathia so far we, nya wita storm assembly was a funny thing, awire nya ga stormire by force. So assembly, I mean, sorry, wete genuine. Yeah. Kethira ni genuine, amba gwita county assembly leadership. Bakara bonthe. Bakara bonthe baka list issues iria ba debate nacio. Yeah. Nontu nwe the governor, na nwe na kiti ya county. Akamba kuuga to what extent wamba uthithia atia, wamba commit request na proposals cia MCAs. Yeah. Which mwanka narua atathithia. Na nkwire, na ari jaja akauga, akuga sorry tu. Indi riria ejire South Imenti, for example, abogeta West, etire uga akwanda muntu ungi ura akaitanwe ngugi, ya wet room. Atachoka no, athithia ata amwandura. Right? Aeta Igoji West. Aanda another former aspirant there. Ntoyo, weta brethren, ntu wenda kwa rough on some people. Again, atachoka no kairi, auga na ndagita ngwe now, na MM. So the point is, ki public, yeah, na Kawira is very good in PR. Ki public, aenda public yona muntu very conciliatory. Yeah. Lakini akamate bunduki. Muntu okira tu negotiate, ndagwete mbio, bunduki at the back. So, ntona step ya Kawira inyeme iri conciliatory mwanka narua. Nagwetire mantu ja ati ete MCAs for negotiation. There is something akugite. Ukatwika twina dispute na ugwe. Itemo twikagini gwo kambita for reconciliation. Unless you get, there's a third party uthithia atia, ugututha twinthe twikare mwendeji, ungi nde, if you are the one calling the people. But antu baba witwa, no bo benda, no bo benda beta. Let me tell you. By the way, tubakiuga gavana atatwita, tutaraniria. Let me tell you. What else do they want? No PR engi itia nkwira no nkondo kwira. Yeah. Where did the difference come from? Membere ma wiragwa ona mbura ikurire kung'ana mwiri, amba utegone ntante mbere kuringirana. Ti sawa? MCAs berite the assembly leadership, bera governor bakwenda gukara nthi bari, ba discuss a model of operation. Ira twita in law, modus operandi. How do you want to execute your mandate to the people? Number two, ina aturikire that execution, the MCAs. And the discussion was about ward fund. Twatinda kwania twira nanga kuri antu bochwa itikia 2027, anga the point is MCA bakwenda promise iria baithagia kiri antu. Banengere minimum guarantee, which is in form of what? An allocation. Na akweresa how ward fund works. Nyantu joka no. Arego bayo. Tea sawa? Abera atithikiria bu. Na then bethaga kaire bera notice of the governor coming to address the assembly. Bamure na atende ukeja utwira, mea yete kwira public yala akathithia, wala ngubwira PR. Ejere public, yala aka implement through the assembly. Same assembly, reka maprovera budget chiawe. Indi atathikire their point of contestation, which is the ward fund. Nto thina yumire? Yeah. Mwanka na rore igua Kawira etangaza inwe akakirite ward fund up to today. Na gwite ki manifesto. So ti sorry, ti promise. Na inya ni utonya ki manifesto again, he was not, she was not genuine. Nontu ugita akanengana kwanza 100 million. Kethira nari nio, in fact, nwari muntu, uri kwethira muntu wa mbere kusuggest akathithia atia, akire ward fund for 100 million. Validation ikwendelea na 10 million. In law, there is nothing called budget validation. Katwitane Besura na rua sheria. There is nothing in law, in public participation, guti gintu gitagwa budget validation. Let me tell you, when a budget is drawn, budget is drawn from public participation already. So ikwari na public participation iria drawire budget ya 2022, 2023. Sawa sawa, already, which was done by a governor who was sitting that time. Thaa ii sheria atukitikira gavana betu baithurwa bamenyage baitonya ofisine, already kwina mbio, kwina a budget that is running, nontu bwa overlap of months, I think 2 months after that. So watonya, what you should do as a governor is to present to the assembly gintu gitagwa supplementary budget. Budget. Kenda yumba kwa align mantu jaria urendete jathithua na jakwiyoterera jatari jarikiri the previous regime, umba kwenda uchinjia. Na umba uchinjia. Riria ndauga Kawira ti genuine, nkwenda gwicokeria o kairi. Arira antu atukenda ward fund. Correct? Atukenda ward fund. Antu aruga MCA bakare in the four walls of the assembly, bamweterera bathithie oversight. Then aketa karia akauga ndakwenda ku-implement budget iu. Gavana ya Gavana Kiraitu. Gavana, budget Kiraitu ina 460 million in form of ward fund. Na ateta a negate that ward fund in the assembly through a supplementary budget. Gitumi, na ijikia supplementary budget ki assembly, yomba uthithia atia? Yomba kwa shut down. Iyo niyo, icio fruits, matunda. Ya kuria gwita ngui nae. Let me finish. Let me finish, Bwana Mutaire, okwa ingukiri. Those are the fruits. Yeah, I waited patiently. Ijo fruits cia, let me finish, let me finish. Ijo fruits, ijo fruits cia kuria gwita ngui na antu. Namenyire ikia supplementary budget kiri assembly, ori bara reject around seven CECs out of 10, kumbika ba shoot down the supplementary budget. So aritagie public airi, ejana mugambo jugwitwa budget validation. Advice no baba. Now, budget validation, yes, tuwe baba wamegweta. Uti gintu gitagwa budget. Actually, after the budget, bwana, let me just do a sentence. Very quickly, please. After budget is drawn, ne kuruku assembly, the next thing ni implementation. Yeah. Ugatuika wina any change ukwenda uthithia. Yani, another now public participation again, unless she's doing a supplementary budget, na niaregete. Okay. So governor wetu is acting out of law. She's actually ignorant of the procedures. Aitumira Marisela Gakia, Bensouda, bakamwairia, bamuringira mpe akamenya right, ageta kuwa sorry 70 in public itio. So all this confusion akamichenjeria akomba okala ndi genuine people. I think what we need to agree here, Mr. Gichunge. Martin Gichunge, yeah, is that when you talk about validation and supplementary, you cannot do supplementary when you don't validate. You first have to validate. Listen, listen, just listen first. I'll tell you why. Sorry? Just listen. If you go on the ground, Twari Kimiru, twariria. Oh, sorry, ugeta ndene, ugeta ground na aria uria ukethira barabara iria yakurukitue ni ithithirwe ni MP, for instance. Do you go ahead and do it again? Ka witaga na mbere kumithithia kairi? So, do you answer? Is the question you're raising? Ari ka nkuuga atiri, validation, bwana Mutai. Thikira, no mwanka wite ground, nontu riria Kiraitu na County Assembly, the former assembly bakurukirie. Mantu jamaingi jakarikite for the last Bathithia na which budget? The budget for national government, bwana Ndiuria atiri, bwana Mutai, ni bukubwithirwa bwi bubuthu, ni kubwithia validation kana ni kureta supplementary budget? Thank you. But you see, you do supplementary of what not what is on the ground. No mwanka wite on the ground umenye uria kuri. Okay, supplementary budget ye yani nontu bwa But let me expound it. Okay, just one minute, bwana Mutai. Yes. Come expound it. Buria ukari Martin, batu tutongocoe sheria. Kwi gintu gitwa Public Finance Management Act, PFM. PFM ni ega-indi 2015, ni ega-indi process cia mbeca. Kintu ya validation ya budget utiyo. Lakini kwi kintu gitwa project variation. No change project ira, lakini still wime align na mbeca wira. Ikiakwithia wachinja mbeca, ikiakwithia ukachinja mbeca ira ibatere wita assembly miabura gukari budget Martin ya originate from the executive. Na batirete budget yitwa budget estimate. Kaba ku estimate, bara bamithia budget imbunge. Ibonto ngwanje surely ndiru antu baba kwelewa ibelese Kawira itu ati tethuka buru ati na assembly. Never nanga ketha na country eke Sudan na akigeri akana na angi gutha kwina sheria ingi. Nontu ti unti waki, Martin, ti unti waki na sense na njira ikariu. Ti unti waki nontu sheria rwa executive iba prepare budget estimates. Barete estimate assembly. Barete estimate assembly ithomwe, na uria ukathoma, ngavana forward assembly iri forward wa majority leader. Iu uria niwe wigua nginya muwa bati wita ata, bati kwirana. Arwa meu atiri, on behalf of thirikari yetu, nontu wi nchume thirikari. I majority kicheria iri mbunge, arwa meu ibuku kariu. Ankwenda witangana ruro Martin. Achoka ame forward ku, yirwe ndi yukomitwa ki committee budget. Iu kwi committee budget. Committee budget iri at liberty kana Kimiru ina watho bwonthe. Kinya ngavana ethire ikirite milioni 100, bethinya 20. No question. Bamethinya 20, baitange, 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 bakibalance na kwi percentages, kwi percentage itumairwa nontu bwa local revenue. Ya thaa ii indi nontu ikuthite kwina issues, I'm sure county ya Meru, target ya local revenue itikinyiria milioni 800. Nontu betha kinya i form part of budget. Nontu local revenue iria bucollectite, na mbeca iria thirikari ukuua, cionthe ethi bukuua thirikari 4 billion, imbi bwa collective bwa 800 million, ikoywa ikethwa 4.8, bukerwa bwithini budget. Ibio bitumaa kwithira kwina room ya supplementary, nontu bukaremwa ni collect 800, budget iria enu itigwa. Okay, fair enough. Uga collect 600. Indi ndenda kuo Martin, budget tu ende kinya ira kwaki nio thaa ii. Ikiakwia ku spend buti bura buri ndene budget. Iu already misuse of office. Okay. You see, what about when the project changes? Project what was allocated that money is, gatuge ibarabara fulani yathithitue tiu, na bakwithira MP o area iu, buga nathithirie barabara iu. Yes. Yes. Ankwire ndi bukara endi, no, project ira, ngwa ni bwithairwa kintu gitwa variation. No ichinjwe, lakini ya line ito nambi na budget. Iri ito ria change barabara ii, antu a ii, no turare milioni 2 ni a MP. Na nde au nio tukuuga atiri. Alafu nona bura wakara, na bura wakara Martin, na bura wakara Martin, thikira ngwire, ngavana public participation yako bwithia te budget. Nontu kaka bwithia budget, bwithirwe public participation. Thikira, budget yekwa mbere, thikira bura budget ya mbere ria munene. Angucokerie tika, anthithia kanini mani. No, bwa mbere process cha budget ya ngavana thaa ii. Public participation. Na ketha kamichenje yewe riitwa, ti budget, abati kwithira ikita kia CIDP. County Integrated Development Plan. Nontu before budget, tu process turia kithumba, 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 turia tukauma mbi, kwina inya itwa annual development plan, kwina ingi itwa CBROP. Kwi chiku kithumba, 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 mwanka budget igita wita atia, budget igita kuma. Okay. So, nende bira kubwithia, na arenda Martin, thikira ngwire, imuthikirite. Etagagua atiri, nture ii, ina ndaraja, nkweana milioni githane. Okay. I think bwana Gichunge, Ngukira, ngukira. Uti mutongeria worldwide utonya gitine gikieru arega kwamba kwerewa kona cionthe cia area iria arungamirite. Na ntikwona makosa, Kawira ithiuruka Meru yonthe, erewa ntura cionthe, erewa mbio, ward cionthe uria ikari. Guti makosa jario. Nontu mbuga MCAs barenda akara nthi ofisi aria uria, batikwenda amenya uria Kithongo gukari, uria Nyambene ikari, uria Kiruo gikari, Naumare, namenye uria gukari. Thikira. Thikira. Na uti njira ingi omba kwerewa what is on the ground. Nonga wengwa akaumara. Nontu wengwa nwe mutongeria wetu, nwe executive, nwe accountable. Lakini na campaign ana batu akimenya bo matura yakari. Ari, ku campaign i tofauti na riria ukarira giti. Gukarira giti, it's actualizing your campaign. It is trying to actualize your manifesto. No mwanka athiuruke nandi kenda ageria kuria line nyomwera manifesto ewe na what is actual on the ground. Na nontu atiraewa kanya, igieti mbugire atiri, ukee kwithwa karaerwa kanya ka 6 months, ka 1 year, irio turiona akia line nyomwera manifesto ewe kana mathuganio jawe. Number two, Deputy Governor, Reverend, augire MCAs babati ku understand the management style yao ya Kawira. Kawira twekire itu, Kawira twe Munya. O muntu ena management style wewe. Nandi ka tubati kuelewa management style ya Kawira as fast as possible. Na kinya wengwa, I can tell you, she will adjust herself. Okay. It is not cast on stone. Okay. Kinya own style of management. Mbere ya kiugo Kinoti, Kiki ndiroria atiri, ni bwi kubwithwa bwi bubuthu, nontu bwana KK akuria uncokerie kiu, ndiroria ibwi kubukethwa bwi bubuthu, ni kubwithia validation iji, kana ni kubwithia supplementary budget, wikira mibango iku kiri budget? You know, nontu kinya we ayukuma mbunge, ayukuma itine kii kia governor, she must have heard ni mbibi akabwithiria Meru. So, I think yani mantu abati kwithirwa aikira kiri budget. They are supposed to kwithirwa ati nawe wita ku validate. Correct kidogo, atiumba kuthithia nyomo iria nontu this was passed before. It is not the forward. Come on. Sorry? Supplementary budget ibwithagwa every time. Supplementary budget. Kinyije ile mwaka. Ari, ni ithatu. Ni ithatu. Kuu nkuuga. Yeah. What I mean is, atiumba kuthithia budget yewe, nontu budget, a supplementary budget, supplementary is okay. Kauga budget. Ndagwira supplementary budget. Supplementary budget. Kiki. Ni untu ati kubwithia supplementary budget, antu eta kuvalidate, iwa kuwa kuvalidate ya Gavana Kiraitu. Gichunge ngauchokeria kiuria kiu, na kinya Meru nkabariria baikue, lakini kuri o nkwenda tuchoka kidogo. Okay. Miario kwarua imingi muno, twambirie na Kinoti, araugire utiumba kuia kabuti ka muntu, alafu mbere umuchokeria kabuti, wiye umwira sorry. Bwa mbere, ka nthithie correction yau, mbuge utibio Ngavana Kawira Mwangaza aiyite. No, in fact, yes, I know. Uka mpangaratania bura nkuua, there is where I am going. Na guti makosa mwanka thaa ii, ngavana abwithitie ja kwithira akiurwa ndwai, akuurwa inyingi. Na kinya mantu ja bukuuria ja budget na validation. Ngavana atira constitute ofisi yawe, atina cabinet, atina chief officers. Mheshimiwa anaugire bubwea, auge igita rira ria Ngavana Munya, the first governor wa county yetu ya Meru, bateeta kinya ki ngavana. Beeta gu claim project cia ward cio kiri departments. Kiri departments. So now, nontu kinya baa baikuo thaa ii, babati gwita through departments, muntu ageeta kiri chief officer, kana kiri CEC, kuuria into bia ward ekwa ri, ni atia biakinya kinya kuo. So, guti muntu inya abati wita kiri ngavana wengwa, MCA eta ki ngavana umuuria mantu jambi, ja project. So now, we are in a peculiar time, kana igita ri twi nario ni special. Nontu ngavana u twi nwe, Mwangaza, atiraewa time, atiretikirua abwithia cabinet yawe, ethira departmental heads bau bari in place barakienda kuritaniria nabo mbi, nabo ngui. So guti untu bura, yani mantu jati lainine bura jabati gwita atia, bura jabati kwithira jakari. Yeah. So MCAs ba bakiuga ni ward fund bakurwira, ntiwitikia ni ward fund bakurwira, na nio tukuuga kwina mantu jamaingi, jaria jaichithitie aa, lakini jagwitwa mbi, jakwewa riitwa ward fund. Kuri na 10 million iria ciakulukitue ni thirikari irathirire, na ciri mbechene ii ngavana akuthiurunka nao, kiri once, Can you give me time? No, David, ntitikiria uria wimpa ngaratanagia. These disruptions you, no, Okay, let her finish. Disruptions you, okay, Dave, akutiringecha leo, okay, kabugetera. Okay, no. Mwitikiria athirie bwana Kinoti. Irio nkuuga atiri, kuri na 10 million, ki mbecha iriku? Mbecha iria kethira MCAs baba bari na goodwill. Yeah. Ngavana eta na arakia njai, wandiira mbumite. 10 million ira MCA akethira na akwenda ku involve kiri project ira. Na bati gwita mucemanio na jura nontu tika kwindi akengwa, kana any other one. Umenya milioni 10 ira ri, ciabangirwa mbi. Lakini indi baria baitakia ward fund, ward fund, iyaka bakwenda gwikirwa account-ine, of which itikirwa mbi, itikirwa account-ine. You know, I read some double speak kiri Mheshimiwa Gavana Kawira Mwangaza nontu ugakwithwa na ku validate ward fund ya 10 million, ni ti untu ati kunenkera baba bangi ward fund. You know, ugakwithwa na witikiria ward fund kiri budget iji, ni ti untu ati witikiria, you know, maromba yo yara bakuromba. Kaba kuromba bekirwa account-ine cio personal. Not, of projects course. Iri, I project the 10 million, yeah. 10 million ye. Project cia Kirua nari. I project cia wandi iriku? Cia wandi ira. Ite yukwe ciita wandi-ine ingi. Indi mheshimiwa ura wa wandi ira ri, 10 million ira project ira ngavana awikia. Nocio kinya wagita atia? So, bura tukuuga ka tukuuga atiri, ikubati kwithira kwina ngwataniro, na uni bura mbithirite nkiuga, especially kiri the elected MCAs. Kuri na misleading iria ikuuma kiri quarters imwe, baithi metho, somehow bakarea kumenya ibo bari na mandate, kana ibo bekiri, ibo bena murio juu jwa ku prove kiri antu bo that kwi ngugi iria babaritira by 2027 kenda baromba re-election. Indi ara tukuuga 69 MCAs bakawatana bonthe bakaria mwambo jumwe ja ntiri. Irio tukuuga kuri na forces iria tutikwona ciutuma baria mbi, but as we continue, o buria igita rigwita rikithira, Martin, antu baka come back to their senses, bone uni kambithirite ngitumirwa buthuku, nontu beneficiary kinya wa circus ukwona, ti MCA ura, either nominated kana elected. Kuri na antu bangi beneficiaries baicithite rutere ruriku? Baicithite batikwonwa. So, bura nkira MCAs, Who are these? Nontu mbecha irio ibo baikua. Bariku? Bario. Okay. Irio nkuuga atiri, nthirie. Irio nkuuga mbecha ira ward project ira nontu irio cia 10 million, ngavana aticiatite, iri o. Thina iria iri o ni kwithira antu batiwita atia? Batikugwatanira, gutwika ngugi ira ni ikuritanirua. Ngavana etite ku launch project, kana etite kumiariria, kwithira MCA no ari ariku? Ari o. Ibagu carry credit bonthe. Nontu bonthe ibathuri na mbi na kura. So, rira thina ii ikathira na rira disagreements ii na confusion ii ikathira, uni mbene Meru tugetania bwega na gukethira kwina a lot of peace. Good. Bira tubati kuririra ni atiri, watu wajielewe, na bara bautumirwa bareke utumirwa. Nukwona? Na Kinoti, while at it, ndenda kuuria atiri, you know, ndwi yambiririe mweri jwa 10. Yes. Mweri jwa 10, November, November. Actually, yari mweri jwa 10. Jwa 10? Yari mweri jwa 10. Governor barely atari ari userve 2 months. Na nikio, kinya mweri jumwe na nikio Kiki na Mutai bakuuria. So, kutari kinya na substantive office holders kiri department mwanya mwanya. Really, muntu omba uciuria atiri, gukia kwithirwa gutina substantive office holders, ni na andu eyi kuuma? Guti kinya muntu umba kwira, wita kwira, ndenda project ina. Bira bikwendelea, Martin, kwira ni ri? No, the question is to me. Why can't they just wait at least kwithirwa kwina office holders substantive, Are you directing the question to David or to all of us? It is to me. Kiri David. Ndiruria atiri, ni tontu MCAs barere kwa gavana kanya, at least abanganie obici ewe, and then riu indi bambirie kuuria biuria. Na ndiracokia kiu straightforward. Nyantu karacokia mantu jangi, Bensouda ariciria quite erroneous. Number one, If antu batitikaniritie, they can't move forward. Yeah. Gavana athuragwa atonya ofisine, tiu? Nontu baba bambari gwa constitute his office. Iji ya people who work in the governor office or the governor. PA nini bau. Tubambiragia abo. Mbere athithie anything else. Nkabwira baria mata turikania antu ba Meru, kuri igita twatwire na executive yari dictatorial. Even at the president's level. Aria gwatwikaga gwaku kenda gwitwa ngugi, wi president, wi MP. Nonga wina rwimbo rwai? Rwa president. Rwa president. Na nikio gintu kia mbere kiria MPs barwire akio bakureta CDF. Twereanwa au? Gutuike kinya kethira tutina uhusiano bubwega na uwe as the president, kwina minimum development ibwikereke kiwi ki ward yakwa, regardless of our relationship. Yeah. No twithe twi ba kiama kimwe. No twithe twi na reasoning imwe. Indi as a minimum, let us get some money going to my constituency. Sawa sawa? Yeah. Na niyo CDF yekirirwo. Kuma au, tuja ki governance. MCAs bathurwa. Unfortunately, tuta constitute a law at the national level kana counties ya gukinyia fund cia kwinika kairi maendeleo mwanka kimbio kiri ward. So MCA aria aja na nio turi the situation we are in ki Meru narua, na ndina ma Meru iga set precedence. Ethira gutega what is happening now, kwina county nyingi mono mono ciumbite thaa ii, gavana wamba ucreate ward fund. At least nya Meru iji twina history ya former governors. Ukuga baba iberire any projects ci worth this much. Indi buforo ki mbio ki departments. Governor Kiraitu eja ame widen a bit, more formal. Yeah. Auge 20 million. So thiri buthondeke burete. Na arua twina another governor now who is saying, babikare ni assembly bwetere mbi, ndite ngugi, ndeja bukarie. Na ndikira ngugi ni nontu ondia ni time, ate abareka babenania no very fast, eh? Yeah. The point is this. Ii ni assembly iria Kenya ikurukire budget. Kana ikurukire supplementary budget. Mbere iu ija, nyo turetera budget iria, itwambe tumenye ward cietu as a minimum, twina guarantee ing'ana. Kuri untu augire, development budget ya Meru County i gintu 3.5 to 4 billion total. Nontu ingi jita kiri recurrent expenditure. Tia sawa? Ward fund, atuge inya 20 billion iria gavana Kiraitu arokitaga. It takes milioni 900. Gavana bado no atigwa na gintu 2.7 billion to 3 billion ciawe jia nandi kureta through the executive, athithia her flagship projects. Na ta MCA bakuga, abamwiraga mbere wambiri nya your working structure. Amba utwire uju, ward ekwa, ethira mpumite ward fulani, ndina guarantee ya what amount ira munindi the MCA tumba ukara nthi from ward level, tuka identify projects, tukareta nayo kiri executive. Nya thaa ii nya kiri the ward fund and kiri tu government. No iyo ita ngugi. Na tuume kiri buru urongo bwa kwira antu ati MCA baenda mbecha ciita to their pockets. The ward fund, give me 2 minutes, mbe explain very briefly. Yeah. Ward fund ita ngugi atia? Mbere bandamita allocation. Ti mbeca ciitaga to the ward. Account ina ta MCA anga eu. No, it's an allocation in the budget. Ethira uga 30 million, 30 times 45, 1.35 billion. So whatever fund figure governor mbo promise kana bomba kwa agree na MCAs, uga times 45, iu iri ring fenced kiri budget, iri mbio, iri ward development. Mbeca iria we go now mashinani with MCA. MCA akare nthi na team iria igwitwa ward, atumite ward development committee, as it was working in the previous regime. There was a chairman of the committee, na atethira ari MCA. Secretary wayo ethira ari ward administrator, who represents the governor. So the governor e represented kimbio ki the committee. This MCA akaraga au, nontu nwe athuri ni antu. Nwe muntu uria wina, uri at a better position, angaidi mbio. Twari uma angaidi public kiri the project iria bomba uthithia. Indi bakari, bakamunengera proposal, baba batwe baba ba committee. Yeah. When they identify projects, baithithia yetagwa budget allocation, estimates. Bauga tukathia 3 million jite kiri bursaries, barabara, cibitari, uu, cije kiri nandi kiri executive. The ward administrator no presenter, nontu ruu atwa secretary, no kuthondeka records. Nandi MCA ngugi ewe iku pursue those projects kiri office of the executive. Ethira ibabara ikugwetie ya Ngetu, iragwa ya Kiambogo gwita Muthigiri, eje uge my road twarokite ki ward budget 20 million, ni ina 2 million. Ici the at least. Now from there, executive no ekathithia tendering process. Ara nkwona inya ntu maybe uchumbura governor wetu, by the way. After the projects are identified, utu no MCA etaga ku advertise tender. It is still the executive. Ugo wi contractor, you still tender for the projects, kawaida uria normal projects ya tendered. So, ngugi MCA antu aja no tugwate ni iriku? He only participates, ti andiki munene. He only participates kiri project identification, as MCA of this ward, with the committee yewe, na kupursue ithithia atia jia funded. Governor ena 80% of the budget. Ntikumenya ina akwona 20 million ka whatever, nontu njotaga ki ward ingi igigwetire bakoroketi. 20, 30. Nkurigana ni atia, kiri Governor Kawira Mwangaza, akwona, despite kwithira atigi na over 80% of the budget, which omba utumira kuthithia flagship projects, bado nakwenda kwata ward the minimum figure. Na mbere untu naru antu ba Meru mbere ungita. Kuma twatura the, itagwa culture of this world, ti Kenya aki. Ni antu bathuraa muntu ukubakaria kiri executive. Weta America, Congress, iu cionthe, the people elect someone to represent them to the executive. Iria mbere kwona ngavana ukuu agete ku represent antu kiri MCA, yani Kenya tobakaria. Ntikwerwa mugambo uyu ntubwerwa. It is the people who represent the, I mean, the MCAs who represent the people kiri executive, not the other way round. Okay. Kwa hiyo arakuga agokira baria mbecha, ntikwerwa nontu mbecha ici ciumaga kiri executive. Actually, ni executive spenda mbecha. AIE is on the executive. Fair enough. Fair enough. You know, okay, ya kwithirwa ni bukuru u, Kinoti akueleza bwana Etirikia. Then ntikwelewa matheta ya MCAs ni mbi. Ukia kwithirwa ward admin nuo uketa kuua projects ira betikanirire na wananchi kiri governor, then ntikumenya MCAs. No, no, no. Wewe ni mbi nontu kukia kwithirwa, well, MCAs ukia kwithirwa ngweke ni ku guide, you know, kamiti ira, then in this case no awatanire na ward fund, I mean, na ward admin, bakariria mirandi iria yeta kiri governor. So kiri MCA akwira ni minimum allocation per ward. Mwanka na I think what they want, tugeta utwitite, bwana I think kiria bakwenda ni power. Martin, tugeta utwitite, let me just answer that. Tugeta utwitite ri, gutuika then in your ward, mianka, mwaka jumwe jukathira utiji what quantity, what amount of money will be spent in your ward. Nontu twi ngavana ugite no gita na system yewe, ugoka reka ndo etere ku, I think it should not be that way. If we go that way, then tutina minimum. Nyaka ya kwa the flagship project most of the ment. Okay? No, do we need a minimum? Why do we need a minimum? Na mbeca cia county, county na wewe. Twini ni minimum nontu bwa ireta kwa equitable distribution of resources. Yes, please. Kangwire ndi itara yakwa nene. Na bakira bari ndi bwega, no ikwa. Irua ri, irua ri thigira nkwire. Irua ri twina itukumoderate muno, we have a lady. Tutacemania na lady ringi, na itukwa heshima riu ria kifamily. Kam ndiru untu bukari u Martin. Kakwa wetwa aua bura mbugire mantu munya. Thina inene na inkwenda ucokeria. Tukurikia gutonya uria munya a ngavana. The first thing igwita assembly yake. Kintu kiria ntaigua gikarikite. Immediately kwa sworn in, after 2 days. Kawiri bari Mombasa. Thigira ni ete Mombasa ya assembly etete induction. Mama mwe abethira Mombasa. Thigira ngurete mucemanio tu obangitire wa Mombasa. Nduigua nginya iba ntikwenda kuua yau ni nontu ni yase I was not in Mombasa. Berikana inya ibendera inya baria sapa mame ira bakethia na choketa. Lakini kankwenda kuua mucemanio official. Aria mantu ya kumenya. Ndirua atiri mucemanio official. Munya atwita mucemanio. Twakara nthi assembly, inya ward fund itwi ukauma assembly ndio mathwania ire kuya ward fund twambiria kwaria mantu ward fund wingwa. No tona batu kwina project ite witaniria. Kwina mo kuringwa milioni 60, kwina mo kuringwa 50, kwina kuringana na buria antu bakumba ku lobby. Baria bari na senior positions assembly ya unia ndari whip, ndari chief whip, itomba ward jetu jitite kinya nkuruki. So, kana bakwenda. So, twacemanirie na governor. Riu guta, o ya bura kinya Kawira kenda kudu without inya ward fund, igwitwa ward fund. Kinya akara nthi ni MCAs. Abera ati, na no kega ward fund tu, abera uni tukara nthi. Before inya constitute executive. And assembly miaba mbere bro bati kumi ya Martin, assembly ire na antu bari kuo, bakuru ya bakithinji, eta ibe bari nya council itwari nya na kithinji council-ne. Iba kuelewa systems. Na bura nkwenda kuua, nkwenda kuria Martin, uti muntu utumirwa kinya umwe. Antu baria tiana ni antu independent, MCAs bari mbete kura, na uti utumirwa, uti muntu utumirwa, ndenda kuuga uti muntu utumirwa na njira ikari uu. Uti muntu utumira nontu uti muntu ukurombere kura. Baria they are surviving ku win, kucinda ringi, bacoka ringi. So, ngavana akara nthi, betikaniria na assembly uu. Na buria inya ngavana Kawira akibwithia, na inya kabwithia, kinya kabwithia thaa ii, it is not too late. Although kwina msemo yungi wa China, your friendship is like a China vessel. Once broken can be amended, lakini kirakikaria. Ika no jore bukaria kaka. Okay, nende kanthika. Martin, ipewe time nino tukanya igakwa gakwaria. Ipewe time, bukaria muno, bukaria muno rogu. Nende ndu atiri, akia wita assembly. Na kinya thaa ii abeta, akara nthi nabo. Kinya itara Munya atwitire. Twacoka kutwika era departments cia agriculture iri kwabera ibukwona twina MCAs ya wakeni na MCAs. Allocation ibwithwa ya agriculture ya milioni kethira ni 100, waita kuu ukauga, akithinde, twenda batwi ngucemania na ikundi bia iguru, twenda ndiri nguci, twenda bi, twenda bi, ukandika proposal iku igeta nariku, igeta nau. Lakini buria ukari mama ari augire atiri, we na kwenda kuruta ngui kipekee untu i bishop. Na arenda ku defend devolution. Na devolution iriuga atiri, Bau ni urongo. mbeca ibatere, kabigitwa kiuga, kabigitwa kiuga, so don't quote, don't quote, augire atiri, auga sheria must be followed. Ndina inya clips. Na auga ndenda ku defend imbi devolution to the latter. No uti sheria itichenjia. Na kinya nkauga, sorry, sheria no kegeta atia, ikathiatirwa. So sheria ni ekuuga atiri, sheria meru uti mbeca cia ward. Ni block figure. Ni assembly iriuria atiri, ui nontu uti cia ward. Wo ukibwithia budget uturetera ri? Woni ngukulukiria budget ya bilioni 4 ri? Woni akithiri cia development. Akithimbi nkona kuo kukari ukilimalima kia kilimio, no bati kwithwa na apari. Na ngwenda ukura kinya Ka budget yithuranirwa ya mbi, ke ya kulukwe kethira kulukwa ya Nyeri kana ni ya kumwa na etiri. Ne county, ne county ya Meru. Lakini eke yo kulukwa, tuende for example, kulukwa, ward cia Meru 45. Ward cia Meru 45 ri, ni mbi biatuma kwithia kwina equity. You know, ni mbi biatuma, minimum figure, no? Minimum figure riu atiri, minimum figure, mbeca inya iria ingi itiairwa ngavana, cionthe igeta wondine, wondine. Lakini flagship, no ethena flagship project, Meru town ya milioni 200. Kana kintu kingi. Okay, lakini fair enough. Tuende minimum, tuende igwikwa 900. We sure buru, ngavana inya flagship ikaura bingi biita wondine ku, at least wina 20. Iu ibio ndio thina ya MCAs. Yes. Kintira ibo flagship project na batu tuti, bambere ikiakwithira turi au kumwa, ikiakwithira katukumwa ki lugha yetu, u tukumwa na mbeca muno ngavana. Katukwaria uma buria bumbikia kureta ngwatano Martin, na biria biumbikia utuma antu bagwatanira, thina bone of contention, i mbeca cia maendeleo. Uni ndi MCA ri, na MCA ankwire na benefit ara ki ward fund. Na MCA aikairwa aina power kiri ward fund, ikiakwithira ndi set allocation e 20 million, delegation ikuya kokwa. Yes. Bambire cibitari Ethinyaine, mheshimiwa twina thina cibitari Ethinyaine. Tukiakwona milioni 1, tukura equipment cia mbi bia lab. Akandika diary neke. So next time kiri ward. Mucemanio uyu akarwa nthi, akauga ndina request cia community ya kamiti iria ikari nthi nontu nwe patron. Na nwe akamatite thina cia antu. Akauga Thinyaine, miallocatireni mbeca. Una, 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 una. Exactly. Yes. Bira MCAs bakwenda is power. Power, na power i lazima. Ni atumia kwe, ni atumia kwe, ni atumia kwa muntu. Authority atina power. Authority minus power is bure. Moderator, Martin. Fair enough, fair enough, fair enough, fair enough. Martin. Fair enough. Authority minus power, okay, fair enough, gentlemen. Uni ri, ndiuga atiri. Flagship project cia gavana ni iriku? Yeah, okay, iria bangite. Like this one. I think kancokerie. Katwendere. Etera, David. Kancokere bwana. Flagship project cia ngavana ni iriku? Kwi o mbuire atiri, thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza, tika kwindi kinya irambiriria, atira set mantu jawe, na au nio disturbance yambiririe, na nio nkwenda kuuga atiri, Martin, na Mumiru anthikirite. I thought, thina ira twi nio, project cia, we, thikira, thina ira twi nio na Miru yetu, ti ward fund. Thina ira twi nio Miru, sio ward fund. Bo ni untu buuritue bwa kugwatila, kutwika i ward fund tukurwira, na ti ward fund tukurwira. Nontu nkua ti ward fund tukurwira. Kethira ni ward fund tukurwira, bira biutuma Kawira aurwa. Bwa mbere, David ukwona atukuani au. Na ari umwe ukua, igita ria campaign. Bauga in an event that Kawira ukuluka na atuika governor, she will be impeached within the first month. Kakwindi ibwona character ewe. Bas. And very good. Ibu untu kuuga atiri, thina ira twi nio, no, wait. Thina ira twi nio, ti Ward Fund. Na David Kinoti ri, au confirm, au aibona character yao ya Ngavana Mwangaza. Na nibu untu nkuuga uu atiri, Ward Fund i kintu tu kiuritwe kia kugwatira ni antu o bara batari na witikio bwa ati Ngavana Kawira Mwangaza auma ngavana umweya, no bo bari na disturbances ii, na forces ingi ira ciina interest, ibaukira, nontu muritire jwawe juraritire ngui ari woman rep. Of course, kura iraringirwe icio cia confirmire that antu ibaresonatire na utongeria bwawe. So, ikukumenyeka. Mwekuru akeya kwewa kanya, aga constitute thirikari ewe, akethira ena cabinet, na boards iu ikethira cionthe ciina members bara bakwendekana, chief officers bai nguine, akambiriria kurita ngui. Sincerely speaking, uti muntu akamugwata. Na 2027, atithira ari na mbi, ari na competitor. So, Martin na Mumiru aikwirua ri, bibio into bira tukurwa nabio, uti Ward Fund ikurwirwa, nontu Ward Fund, antu kababati gukara nthi, bakamiariria. Itwonete ngavana etite out of our way, aka invite antu beta atia? Beya. Bara nabo bagutuika invited, bakagwatanira na ara, kwatuika Mwangaza, a narrative ikatuika created that atikwenda kuritanira ngui na atongeria bariku? Bara. Ori twonete rira ngavana ikuthurwa orio, before or immediately after inauguration, etire every elected leader wa constituency. Bau ni ajumbe betu ba National Assembly nkwariria. Twabona o muntu na ntuku ewe akiringagwa mbicha nao na ngavana. Katenda kuritanira ngui nabo na ba invitire, na in fact, araita kinya MCAs. Mbere the nominated ones beya, na aria aiwita the elected, bakara nthi na kikao, and I can quote several of them. Baindi ngaira thimu bambira, "Kiki ngavana oku no mweya muno. Uyu muntu tukaritanira noe ngui, tutitwire twichie ngavana Kawira ibu akari uriku?" But mantu yeya kwalukanira ariku? Kithogothanio kieya kiwitwa Ward Fund. So bura nkauga na kenda Mumiru elewa. Thina ira twi nio, na nitite kuthira inkwona buu. Ti Ward Fund tukurwira. Na ti projects tukurwira. Nontu Ward Fund ikirwirwa, ni bati kwiranwa atiri, irirwirwa kiri thirikari iriku? Ibwithitue kana itibwithitue? So one, kwina rumena, antu bara baua, agaimpeachwa the first month, ukiotegera mantu yaya akarikire atithiriti kinya mweri jumwe ofisine. Wategera, kwina bangi nabo kasumbera yetu ya Miru, kwina antu Murungu baba aturitite, na itukwenda ucoka ariku? Akwithira mukate athambi kuringana na culture yetu. So kwina mantu jamaingi jari at play. Na riu ari nika nkera Amiru atiri, turiona antu bangi, jana ara kwa Bambarire, na nau kungi tukona antu aba bakugwatanira, Central ibagwatanire, tukona kinya bara batari amwe, ka bakugwatanira kenda ba push agenda na project inyingi bona mbi, bona kwao. Lakini twategera Miru, disunity wera tuturakia, uti mutongeria akwenda ukara nthi na ungi, tumenye imbi tukwona as a community, batu twinthe guns cietu nika ciri traded, cia atongeria bara babati kwithira bakigwatanaira ciri traded against one woman. Bwana Mutai, is this So, first, ti Ward Fund tukurwira, mantu jaria tukurwira jario. Okay. Na jamwe jaumanitie na ba David, jaumanitie na David na guconfirm. Is this about gender? Au akaba toona qualities. So, qualities iu itikwonekana mwanka kinya thaa ii. Kambuge uju, kambuge uju, rie tukumention siasa ni nomo. Kana ni kiri debate. Kambuge uju. Na I think Kinoti, Bwana Kinoti a confirm very fast that boy baiji aka impeached mapema. Baugite bakamu-impeach akuru, in case akeja ukuruka. Nontu ibene i, netite ucinda. The issue iria mbati kwira Amiru ni ati MCAs ba Miru barenda kwariria mugate Lakini batiji, na aria ndene ward, na ni nkwenda ubwira, MCA abati kwija kuuma ward-ine we, na mantu jaria akwenda kuthithia, akeja ajo kiri thirikari, na ageta ajo kiri assembly. Not the other way round. Nontu bo barenda berwe imbecha ing'ana. Na niu nkwona ukienda kuuria Bwana Gichungi atiri, niki MCAs batikuuga, "Turenda kuthithia ndaracha iji, barabara iji, na mbi," mantu jau jonthe bakamata, beja ajo kiri ngavana. That is the way it should be. Alafu na niu sheria yugaga, na niu control of budget. Aba listen, listen. Control of budget niu aba advisire. Na kinya riria beta, thikira. Na kinya beta ndene ya ward, MCAs. Bagita kwaria na during nyomwera stakeholders meetings. Abati kwaria ja mwananchi. Ja a resident of that area. Ti kiongozi. Listen. Ti kiongozi. Kenda atikete kwambio biased. Igita ria participation I'm talking about. Nukwigua? Atikeje kwambio biased. Nikenda mantu jau jonthe ajukia, eta ajo ndene plenary. By biased, uguo nukwigua? Ata na ward newe? Wo, ari, atikae biased nontu omba kwithwa warenda ndaracha yako, lakini wananchi bariuga ari, thina yetu iria twinio ri, ibarabara ti ndaracha for the time being. Ni wengwa atatumire mandaraka jawe, agita atia, a influence. Akamata mantu jaria jonthe, ijo abati gwita najo na ndene ya assembly na plenary, kenda jacoka gwita ki ngavana. Lakini nandi barenda kwamba kuuria ngavana, imbi tu tukoona. Okay. Okay. That is where the contention is. Igia tumi nkuuga atiri, uria Bwana Kinoti akuuga ibaugite baamu impeach. That is why we are saying, ngavana na athurirwe, na ngavana ni mama, na ngavana ni mama gakenderea. Na akaria miaka 10. Na akaria miaka 10, niu tukwenda kuuga. Bwana na twamukaria. Is it about gender? Mantu yani, is it about gender? Ndo hii. The gender might be in play also. Nontu turi Amiru traditionally. Lakini it might be in play. Yomba kwithwa irio. Lakini kankwire ti bwa gender mono. Ti bwa gender mono. Muritire jwa Kawira jwa ngugi, ti jwa gwita ukara Nairobi. Uu ti mwekuru wa gucethanua. Ngugi ewe ti ya mucetho. Ai mwekuru, na nontu naiji wengwa ni mwekuru, no mwanka arite ngugi. Na ni nkuromba aewa kanya. Na naewe kanya. Aewa kanya, abanga mantu Abange mantu jawe. Nandi ajarikana style yawe, nontu Kawira twe Munya, Kawira twe Kiraitu, na Kawira twe Number two, number two. Kawira i Kawira. Number two, number two, number two. Kancokerie bwana, Very quickly, please, kenda bwana mheshimiwa uju Itirikia. Itirikia uria augire. Augire uria Munya abangire thirikari yawe. Mubangire jwa Munya, imbugire o kairi nkiambiria. Na mubangire jwa Kiraitu. Tofauti. I mwanya mono na mubangire jwa mama. Hiyo tunakubali. Nandi o muntu kabange mubangire jwawe. Kiria gikumata, to us, batwi. Na kinya Amiru ndenda ubera atiri, Kawira ariuga mbeca cia Miru na resources cia Miru utukaringithia. Imbi ingi Miru ikwenda kuuga nkuruki iu? Arenda kuuga atiri, mbeca cia Miru, wethwe ni chiringi, ni nenkerwe chiringi. Na kinya Mutunga ni ugire, one man, one what? One shilling. One shilling. Tiu augire, this is, uu niu tukwenda gukara ndene ya Miru. Na igetumi tukuga mama, na kinya media. Let me tell you, Bwana Gichunge. Etera, thikira. Media. Babu gwatuika mama na, etera. Ya babu. Media. Media. I repeat, media. Gwatuika mama arigwa mbeca cia Miru, Amiru itiringithua. Resources cia Miru itiringithua. Au nio media mpenda. Uuni itonyera. I support untu buu, nikenda batu ndene ya Miru, twithwa twina factories, twithwa twina ventures, beyond uu bukuthugania. Nontu wethwa Miru, twina resources inyingi mono. Twomba gwaka factory cia maguta ja kuruga, twomba gwaka factory cia matunda, juice. This is what we want to see. One scholar, muthomi umwe augire atiri, riria nyumba cia nteto ikagwatanira na mutongoria uria wi wathanine, then umenye nthi ikuthira. Nthi ikuthira, yes. Lakini no bagwatanire nwe positively. Please, bwambitikiria. And then tucoka, Kinoti ngakwa kanya ka kwithetera kumania na miario. Lakini You're also mentioning people. Kiki yakwira i siasa ukaweta muno. Kinya uni ungweta uya tano. Of course. Okay. Alex Gichuru ariuga, Muga Martin, president had no time with the governor. That's why he never answered her deputy president, who said he will talk with the president about politics. Nawe Doris Mam Derek ariuga, next time please, Ndula, never bring such in your program. I'm sure they don't understand what they are debating. Watching from County 47, asante. Martin Gitonga, what David Kinoti has said is the way to go, save Meru County. Kiki and Mutai are saying nothing in regards to county administration. Alex Gicura akauga, Muga Martin, okay, nkuthome u. Katwikie thimu inkai. Hello, Weru. Weru ale? Sorry. Hello, Weru. Hello, hello. Hello. Gutonya we. Hello. Hello. Martin. Oi. Sawa sawa. Kabisa, mukuru, turari nao. Turaria na Onesmus Mutiri. Kuma na? Kuma Ng'onyinde, tigitindire thaa ii aja Kaosi aja. Karibu, Onesmus. Okay, ngwenda gucangia mantu ja rwage ruu rwa ngavana. Kaunti ya Meru ni rwa. Ngavana yo akaya ibajite ngugi. Sababu ngavana kinya mawaziri jaria abati, jaria twatwiki ya abati ya ngugi, kinya bongwa batathika batakurukia ni MCA bau. Lakini ni bambiririe ndwa imendekithie, nontu bwa Gatumba ere o mbere. Na mbere kwerikana ngavana inya akuruka. Ndene kiumia kiiri kana mweri jumwe akaitithwa. Koguo ti makosa yawe jario. Riu na arwikara urumena tu rurio, ti nyamu iria, koguo abati kuewa kanya agaita ngugi. Tukoona imbi bia kuthithia. Na kingi, aba abatie inya akuthithia gwita ngugi, ikone ngugi kiu bwega. Lakini tukwambiriria na ndwaa nyingi kuona ni tutwithite bwega mwanka ikinyite thaa ii. Thank you, Onesmus. Asante. Hello, Weru. Weru ale? Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello, karibu. Shadrack Mario. Sorry? Uria ari na Shadrack Mario kuma Muringene. Yes, Shadrack. Uni kankwenda kuuga uu. Ukia kwithirwa ngavana naisie, uu Kiki akuuga na ndethe atha ngai Mutai, ati ngavana ibauite akiluka bagathithia impeachment. Then atiitwa publicly kwira kwira Meru ati MCAs ni amba, na akaria ciringi ya Meru. Ntikwelewa imbi special muno na kaunti ya Meru, ira ati bati kwithirwa akilwelesya kaunti ingi 46 na ati ikuthithia. No kakwithirwa device ira ngavana akoire iera ina Kiki na Mutai. Then Meru tutibu tukathithirua. Nontu for one, inkumenya bwana Martin uti ngugi yumba kurita wengwa. Na ukakwithirwa MCAs Kiki nakua biba kurwira ti ward fund. Then nabati kubera, na ngavana nabati utura akauga atiri, ward fund ngwitikiria, nontu inya ethirwa ni unconstitutional, bira bakathithia barete proposals cio, then MCA baria twabalauma. Na ngavana nabati kumenya for one, twatare ngavana Kawira, although mi ntavutire kiwe, lakini natarwe Meru na ngavana. MCA uria ndatarewa njia, Mwendali, nuo mbakilisite in the county level. Yeah. Na Meru babati kumenya muntu uria ukaritie mbeca cia Meru County, kinya kwa ngavana akue thiringi tithingithua, MCA no oversight. So, itwelewana Meru gintu kimwe, baria bakwadvise ngavana, bamwire gintu kimwe, MCA ti amba nontu one thing, utiigua baranenkerwa. Yeah. Na ari andu era yambiririe Mombasa, ari wita atari abo. Kuu na andu ene county ingi 46 na atiguthithia. Na kinya windu umwe wa ari au kuma aka impeached kuringana na character. Character ni njanji muntu kuringana na buria akari. So, Kiki and Mutai ba advise ngavana. Nontu thaa ii kinya kuua sore, ukauga kuua sore 70, ikwona ni sore ile iko na matharau mingi. Ete MCAs bari, nontu rua ri uni ngakwenda kwaria na MCA okwa, mbarie no thaa ii na thimu uria tukwaria ki issue cia siasa. Lakini ngenda kuringira ngavana rua ri, ntimugwata. Na umenye, mbeca iria utumira thaa ii Amiru bamenye uu, no budget iria yari ya Kiraitu. So budget iria ikeya yathira kuma June, tutikumenya ketha barakaritana bo ngugi ni bao ni ambo ba. Ibao baeta assembly bakilukie budget, supplementary budget, no ambo baa. So tweleanwa Amiru, antu bai batarirwe, na bena haki, na ibabati utwakilista, na ngavana aritanirie ngugi na kwenda, lakini akandivise ikiki na Mutai. Meru hatuwezi enda mbali. Thank you, Shadrack. Nikenda ungiona maeni Martin, asante. Asante, Shadrack. Hello, Weru. Weru, hello. Hello, Weru. Hello, Martin. Oi. Hello, Martin. Hello. Habari yenu? Bado tubui kabisa. Please, nyizia sauti ya TV yaku. Hello. Hello. Martin. Oi. Oi, ni baba. Mwa muno. Nkarigwa Jeff Njugia kuma Kithongo. Sorry? Ni Jeff Njugia kuma Kithongo. Jeff, finally. Ngutigera mujo uyu yumbaka muno bakwaria. Lakini ingugwatana ati kina abe wakuga. Ngavana Kawira Mwangaza naewe kanya, arite ngugi na muritire jwawe, uria abati gwita, atibati gwita ja muntu ungi. Martin, ndiakora ntu mbo utongeria, ndiakora ugo utongagirie ku. Ni ma. Akaja kuthamunya, muritire jwawe jura uretere MCA na ntuku cia mbere na ambiria gwitaniria abo ngugi. Akaja kutha kungi baitire njega ndene Meru, bagwatanite kiumia kia mbere uria bathithirie, Munya atingiaanwa na atamu ya mbere. The same Kiraitu agutonya, ajukia MCA abekira muko bambiria gwitaniria abo ngugi. Ukeja utega inya uria buna uria baingi ibaanire. Na Kiraitu aana atamu ya mbere. Indi gutoba bakwenda Kawira no ajukua atonya mutegone juju, gutuika Meru tukanagia muntu na tamu ya mbere, nontu bakwenda muntu aita ngugi uria ungi aitire. Ukeja kutha Kiraitu ejira ajukia makinya jao, akinya makinya jao aita ngugi uria abati kurita. Mbuga na ruthira twikira itwe ai ngavana utu still. Na MCA baria baingi batiana. Nontu kwi ngugi iria babati gwita kwai. Yeah. Uni ndiuga ungi supportaga nontu nigire nya ntu iri nkiuga rendi uni ndetere cibitari njega no mbikitie mwekuru na kana ntu iri nderete njira na bajitue. Na tuka in general. Tiri ate na ngwira Meru in general atwarite eri kuna arua. Twetire cibitari muno mwekinya gwa Timani gokuria, baba uka bukwandikirwa indi bukwenda ni, na ata gukaribu kwona kiria bukwenda. Yaani, ira igutiwa. Tukinya ward 18 ya twana. Tucokete kithimi twethira twatigara antu bena kwina antu angi batano bario. Daktari umwe araturomba na heshima atwira, "Babu, mbitikirie njukirie baba iri kithimi." Baba ithimi, batiritwe. Indi bau bangi bumpa kanya untu janda ndo kuthirita mbara aka nkagwira ariku. Okay. Tangurini, oigwa njero ndaktari akira athie mpeni kanya ka ndagika 5 mbitano magantu mbende butirika. Meru njero, Meru town. Ntwire kwija ngari ngi park ngari ntonya ndukene kugura gantu ko kwine na witu antu ba council na ara bari. Naro Kawira kwija kwina ngwataniro ya mwananchi wa kawaida na muriti ngugi wa thirikari. Muntu ura akamenya mwananchi no muntu no mwandikite. Pete eja akarea ne akamwa muchara juku. Ti ugitonya nduka na murume ukimwara ngari ni kiro ekabi. Urithwa ukethira ngari eku ira au na akuria mwene ngari aratura tonya nduka na akauma aria buri. Na mugetika na bukeja bukaria na mbeca ino kana wagitata. Uu ndaromba, uu Kawira atagete mwananchi wa nthiguru wengwa. Tuhudumiwe hivyo na nthiguru yombekana. Yata ndiki kwi matiga turete bakuma ate turaja na miaka nkuruki 5. Kuma na Kiraitu na ture kuria njano jaitwa kiwanjene kia muntu. But ntuku iria Kawira ari Kithongo, Mwangaza ekwirwa thina iu aerere munene wa bau na umare aringe thimu imejithe turi au. Rori igire materu nene materu aria gwitokeka. Na imate turia kurirwa miaka iriku. Tena ate mwananchi o Meru akwenda, indi akwenda kuthithirua. Okay. Ndigwa ni bagwatanire, MCA na ngavana ni bagwatanire. Indi tuitwe ngugi iria igutethia mwananchi, ti iria igutethia muntu umwe binafsi. Thank you, Jeff. Batwire kwatuika muntu nare MCA na kwingwa ta mwembe, na bati uchuri ndo tuna pingwa ta mwembe. Nte ungi kanya agaita watu kona no bati ukara gita. Na kanya miaka 20 kethira ikombe kende mwananchi atetheke. Asante. Sawa, bakareni bwega. Thank you. Atuikie mwisho. Hello, Weru. Na waturingira thimu, please, nize sauti ya TV eku kenda tugwatanira. Hello, Weru. Weru? Hello? Yes. Yes, please. Angukuria atiri. Ndiraria nao, mukuru. Uriaria na Samueli kuma Maua. Karibu, Samueli. Ndikuria atiri. In the first place, MCA babwirite kuuria ciuria ki county assembly. Na bakeeleza grievances cio na mathina yo ki county assembly. Bacoka kithia CS wa wa ruui, kana CS wa barabara, bamwita, bamwira thina iria benacio, baka explain. Lakini batiumba gwita the other way round. Yeah. Nontu riria bao counter the governor, bakanjia kwaria nwe directly, na bakanjia kureta siasa, batiumba solve the problem. Yeah. Lakini bakeya gwita ki assembly, nontu nio the right place yoo. Kethira na kwona kwi mantu yatitite bwea, nontu ngwewe iku oversight, ikuthithia sheria. Kou abwirite gwita ki county assembly, yeah, akaua baatwi, ndene ya Kithii, twina project fulani, itukwenda untu fulani buthithua, na untu buria tukwenda buthithua, butikuthithua kubateri. Kou baatwi twitirwe CS o barabara kana o ruui, yeah, tumwelese thina cietu. Yeah. County Assembly ina channel. Na ina njira igwita CS, yeah, ina njira igwita the relevant authority. Bamu question, bamuria ciuria bionthe biria bakwenda on the ground. Yeah. Lakini icio nduga kwatwika batonya kuuria ngavana direct ri. Yeah. Na kinya ngavana we gugwiciuria ati umba ucokia direct kinya kithai CEO. Nontu government is a collective decision. Yeah. Indi kethira i collective decision, abwirite ukara nthi na antu bawe. Akara na nthi na antu bawe, kwatwika MCA bena thina fulani. Yeah. Kwatwika bena thina iu, bakauga, "Batu tukwenda kwaria na MCA o ruui, kana o barabara untu kuntu kwa kuna na kuna ikuthuki." Yeah. Betara bakauria ciuria bira. Yeah. Atuki, ugethira be genuine. Lakini they are not genuine. Yeah. Bakaringia itumo utheri na barie mantu jamaingi utheri. Okay. Uni ndari maua ntuku iria MCA aua sorry maita 70. The governor. The governor, sorry. Na twina Bishop Mbogo. Na uni ndiaria mantu jaria nkumenya nontu itwakarire nwe nthi at a personal level. Na twamuuria exactly thina imbi yongwa. Uni ndiaria mantu jaria ndoririe ti kwita bure ni umuuria uni. Na uratwirire, augire thina ewe nene iria irio. Tikai na thina na MCAs. Na atikurwa nabo. Thina inene iria irio, i misunderstanding. Yeah. Na misunderstanding ii, atwire it is a matter of communication. Yeah. Number two, kuri antu muntu uria ena self na wigua na kwenda that power. The power to control, the power to say. Yeah. Ukwona? Yeah. Indi mantu jaria Kawira witwa on the ground, baigua yaka kwi power bochunwa. Baigua yaka kwi inya bochunwa. Yeah. Riria MCA andiu na ward administrator direct, bakanjiria kwona yaka kwi power bochunwa, kana yaka Kawira akorwa nabo. Nandi irio tukwira Kawira atiri, kinya we. Nabwirite inya we kwa ambu, no gutomwirire. Na inya riu akiuga sorry 70 times indario. Netongerie Bishop Mbogo ndamwire ndi uwe ri, nontu wi muntu wa Murungu na nukuuga nonoki. Uria ubwirite kuthithia, you just humble yourself, you say sorry, then you follow the right procedure. Okay. Na atwoka atwira bamuthia nkirikia, atwira kenda bumenya ndi genuine. Babwi pastors unganei bwinthe, bwite MCA, bucoka bumbite, ndare akwia ri, riu bumenye uu ndi na thina. Nuwigua? So ndenda kuthia nkiuga atiri, my brother. The problem is a conflict of interest. Nuwigua? Uti makosa Kawira nayo. Yeah. Uti makosa Kawira nayo, uri conflict of interest. MCA naeta aeleze thina ciawe in the parliament. They have the power to summon the CS, akaurua ciuria biria bakwenda. Na mantu yete sawa, lakini bandiria nandi uplay nkalari na kuringia ituma, na utwira mantu, na itwa baringire kura ri, batu tukathithia. Okay. So please, iromba riakwa ni atiri, iba inyie, ngavana inyie, MCA inyie, nontu bwa interest yetu batwi, bakara nthi baranirie na batwi ya pastors itukuthithia follow up. Thank you. Itukuthithia follow up. Otherwise, nketheria msenturi muno. Okay, theka. Na akuru bau bangi, ni sio maana sana. Asante. Thank you. Asante. Ken Resha, rua, these two people are sacrificing Meru juu ya personal needs, impressing mama is hard. Akawa, they are clueless for sure. Nawe Lee Dimana akawa, Median tradition ku accept a woman leadership ni shida, na hii ndio governor anakufia. Dismas Kithinji akawa, MCAs have nothing to offer to our people. They work to plan on how to impeach Her Excellency Madam Bishop Kawira Mwangaza. Lawrence Kalunga akawa, opined to the word fund should not be called equalization fund. All wards are not equal development wise, therefore, they should not be given equal amount of money for development. Akawa, some people, some wards are very poor and they should be given bigger amounts than the other that are richer. Titus Ntonjira akawa, Kawira Mwangaza, goose is already cooked. One day alisema ati hawezi ogopa hata Ruto, leo anajifanya kunyenyekea. There is a reason Ruto hakumjibu, by the way. Achoka akawa, si Ruto, si Linturi, si Kathuri, si MCAs, alafu you tell me only Kawira Mwangaza is right in the word, in the whole Meru County. Jose Muriithi akawa, nobody should be no fool, nobody should fool us. Projects are done by contractors via tendering process under executive administration. I do not see a good relationship between governor and MCAs as pillar of development. Yes. Kinoti. Yes, Kinoti. A lot has been said. Ibwega nontu bwa bara bari, ndaigua, I think, buntu bura our friend Bensuda achokera many times, ariuga governor nawe nafasi. Tiu? Athithie a own model of what? Uria akwenda gwita ngugi nontu Kawira Mwangaza mwanya na Imunya, mwanya Kiraitu, ena her own model, correct? Tutarega. But nkauga at the end justifies the means. Governor otwerwa imwanya muno na bangi, true. Lakini naunite record inyingi muno already. Within 2 months. Record ya mbere. Nwe governor mbere in this country, by the way, antu batamenya. Imwanya muno wa kwirwa. Nwe governor mbere kuregerwa kwa address assembly yawe. The first one. Igatona kethira i muntu umwega. Nwe governor mbere kwithira ena majority leader batigwita na ngugi. Na majority leader nwe ubuyu ikomata agenda ya executive, ya governor akamiikia assembly. Iri mwanka narua, Kawira Mwangaza, nwe governor mbere ndene Kenya, kwithira twitha kwina majority leader. Tutwire kwona president, muntu wa mbere ethere na good working uhusiano nwe, ni majority nontu nwe ugeta u present kithe current model. Number three, nwe governor mbere kuimpeach within 2 months. O tukwirwa na good working relationship. Which you had planned. No, wa mbere, yambe ya plan iu. No, wa mbere, gwita in public. Akaruma a whole Catholic Church. Akauga ni ya amba. Kinya atiku refer to the particular issue. Akauga ni akoranga, ni those kind of words. Na antu baria, bau bagwitwa religious leaders, no bo omba kwenda, in case kwagia mbio, kukea thina. I ngavana mbere, kuona abunge bakiuga, "Ii, kukugia thina, katurete mbio." No reconciliation. Ageta kuuga, twibona bakamate maguta. For example, Senator tu Kathuri Murungi. Auga na kujiofa. First gentleman wira uti muntu wo weterwe. Ino, i muntu wairitire wengwa, tiga, wainderwa gukamata you know, maguta. Tukauga nande au, muntu akarekete suti studio ri, no, tu ndio bana batano aigua nkakigite suti. Na toro migwo kugirwa. Ni wewe wengwa wajiofeta ta reconciliation, but erwa inkumenya ugwe, yo tokamate mbio petroli. MPs bayita pole pole buga, "Ethera utiringithe kari, you are fire." Atukare kando. MCAs bo baba, bogeria umwira, "Let us work together." Ankwira tu Martin. Gwatuika end result ya muntu uyu na unique ways of working. Ni itwonete so far. Mwanka u turi thaa ii, then nabu ukara nthi, agaicokera wengwa, achuria atiri, why? Kwi muntu uigua uria atiri, uria atakumba utuika gwe MCA 68 out of 69. Abunge bonthe. Abunge baritwa baruga ati kwawe bete bakathie mediation. Na we, niwe ugwitana. Ntona method igwita ngugi kairi. Ntikwona jaka. Wewe ngwate ugatandite baruga akiuga na gwita assembly. Let me finish, let me finish what I'm saying. Gwatuika ngavana Kawira Mwangaza ena point of order. Yes. Ari point of order, nkamborekia buria ugire bwakwa mbijite o. Kiri gwatuika gavana na a unique working style. Gavana utirio akosana na abunge betu ba National Assembly. Kambija, amkwire arakosene abo. Riria benda ku organize rwaria, assembly batongetwe ni muntu witagwa Mutunga, Doctor Mutunga. Twe utongete the MPs. Yeah. Untu buri bwaringire iiga. Gavana arega kuthikira rwari nya rwa Kathuri Murungi. Itwene yonga Kathuri akiuga imbijire, auga ari busy. Muthiene, abetana na bana through WhatsApp. Iyo twonaga social media na gavana agitana. O baria akuregete uthikiria. Twirirwe itwa meditatete. Yani, impeachment ya gavana yari premeditated. Riu, our sister And you confirmed it. Nugwire ii, wonete character. Wete ngucokie ndi. Let me finish. Tia nkwira untu bumwe. Ukeja kwona muntu uria agwita ngui inya ari, ri ari women rep, by the way. Kinya rio. Kawira Mwangaza uti leaders itana bungu inya that time. Ti MCAs, ti MPs, by the way, atwire Lone Ranger. Kiria giakarika riria women rep, keti giti kina a lot at stake. Budget ya governor ni mbeca ing'ana? 12 billion, for example. Ya National Government Affirmative Action Fund, iria aburimagwa aandikite antu ba nja, ukona thaa ii bureje kumira kiri office of the governor, by the way, nyari kiri gov. Ni ndiandire kena more at stake. Aja na kunindi assembly mukurukire budget. Kiri gov gutaina assembly. Kana nini ndi Kawira Mwangaza, incompetence yawe ira nkwenda kuuga, ira nkuuga ira ikuumira. Kari na very small position. Na wira kwa uro ukaomba kwa trust na mantu kidogo tu kare ari kidogo tona gita gwina bunge. Tutona gita, utiro eta auga ejete Mitungu, ethe na MCA wa that ward. Ni wenka na structure yawe, aita ngwina antu bathatu. Uwe, sorry to say, the husband uyu tukwona thaa iji, na ikio atarikana untu buu change. Narua, narua twonaga, Bwana Kinoti, yes. Amiru 210,000 na ibaringire Kawira Mwangaza kura nontu ibaendere uratire ngui ari women rep. Thank you. Tiambe jam. Impossible, na nkwira narua. Yeah. Universal suffrage, iria o muntu onthe kura ewe counts. It is possible akathura muntu umwe. Uguo tu, uguo watauga thaia uga atiri, ati ndithura first term, Munya atathurire first term, Nyengo? Yeah. Atashindite? Nyengo ataitirwe after one term? Yeah. So, kushinda kura ni untu bumwe. Kugwata power is one thing. Yeah. Kumenya uria uka behave, power iria umi keep kiri antu ibungi. Kuu ikaru ya Kawira yete na ndakwira mbere maku na record nyingi already. So Nyengo tutigethera, we mbo Nyoro guthira term iwe, impeachment already ni indicator. Ya muntu ombora guthira. Ni ira bumuchumbura kenda Just a moment. So, kuonekana ya so, okay. So, tuge uju. Twerwa, enda kwenda gwita ngui na antu baba. Bakubuga batimuthikire assembly. Yeah. Etire ki radio the following day. Au Cartels. Bena wanonyi. MCA baria. Bachoka twaigua ki Kiki, atari nya thirikari tu. Lakini Kawira Mwangaza, executive government iri ewe, no yeretire qualifications cia CECs. Tia nkwira narua. Itari originated by the assembly. Ciumite kuma kiri mbio executive. Nwonenkanite script ya arienda i muntu ukari. So MCAs no bathithirie, abathingatire that script yo andikite wengwa, the pre-qualification to the letter. Na ni kuma erwa ati arete replacement ya antu mugwanja. What did she do? Nontu baruga na shell government. It is, ithi ni kwiretera wengwa. Point of order. Ikwirwo uu, let me take memorandum from the assembly yuga uyu. I can confirm nontu ni MCA, ara MCA. Gwatuika gavana akureta either nominees ba a certain name, na nkerwa response from the assembly. Response iria yero yamwiraga, nominate replacement bara mugwanja. Antu a nominate athithirie atia? Etire uga kwanja ndi corrupt department iria 10, ciena ma six. Na kwanja nkuthukia baba baretere bathatu. Na sheria ni tiandikie, let me finish. Ntagwa ici riu nite, by the way, reka ndikie. Auga nandi, gau collapse 10 to 6, then 6 to 3. Acishe amongst three CECs. Effectively, four plus, four plus the deputy governor. Deputy governor. Effectively, Akwiretera thina imwe na ikeja. Nandi bubu nkoro nda premeditated impeachment, ambuge ingi ikeja. Agaikia chief officers, bara already na ara kuthia pre-advertisement ya chief officers, ti? Akabaikia assembly, bang'ana? 10. Beta MCAs bamuria atiri, urekire CECs in acting capacity. Amba utwonie after 6 months, no tuberete na twethira tu muntu kethira acting. Kawira arikinyanga gisheria wengwa. Ano, a public officer cannot act for more than 6 months. Kou CEC bara bekia ara, baria, already assembly ika pick bungi ara, ukuga atuchwa mathina. Bamwire atiri, twakunenkere CEC of finance. Na ati omwethirie roads. Iri aere interviewed for what? Vetted for roads. Inya koti antu bageta o kairi. So Kawira Mwangaza ari cause problem o wengwa. Kinya chief officer bara agaikia, ageta orue, now which departments are we appointing to? I six kai 10. No kwerawa? So riri kuri antu ba buga be shortlisted, na bakurukua 10, lakini bana already Kawira naugite ati ubenda. Nontu already department cio ni ng'ana? Ni six. But so she's causing, cia chief officers she's tofauti na cia, you see, iji agwetaga docket. Yeah. Etara bro, iba agwetaga docket. Ugeta kiri marito ja CECs ba county thaa ii, i paragraph. Nontu no mwanka cionthe ithatu iyikirwe amwe. It's a paragraph of a sentence, iria ikuthoma, iu niyo department fulani. Kwa ati appoint 10 CEC chief officers, twereanwe. You can't appoint. Well, she can only appoint six. No, no, no. She can, actually, she can appoint up to 15. She can appoint, ite bara baere interviewed. Yeah. Ntugu ya numberewa. Na ikire mariitwa. Yeah. Antu ba interviewed. Na anengerwa 10 names, inya inkururi na anenkeri 10 names. Lakini 10 names iria anenkeri, to andu geta nominate 10. Aretera ndi assembly. Akireta assembly, akore biuria which departments ni iria wa advertise, me akwira iria advertise-ite. No mende bwira inu ntu babo akarika, ti bwira nkuthora bwa akarika. It will happen nontu the law is clear about advertisement, interview, na nandi kunenkana the three nominees per department. So problems iji cia Kawira Mwangaza, iji eja kwiretera. Number one, nete akare nthi na assembly leadership. Ti antu 69. Assembly leadership, ni antu batano baiji bo by names. Akara bonthe, abere atiri, ward fund, that minimum figure per ward. Nkamenenkanea this figure. Akauga uu ri, itwone kethe MCAs, uria Mumiru auga ati boka guta, right? Atwone kethe MCAs bageta runene, bandu bendere kurwira i ward fund baewa. Turi amwe? Fair enough. Kwina, no, no, just one more sentence, Bwana Martin. Yeah. Kuri untu bwa gweta prominently, nkwenda tutigana abu. Ati MCAs, kuri antu bathithia atia? Bo basukuma nyuma ati bakenda giti kia 2027. Bwa mbere, if that is the case, kwa tukau niu, ugacoterwa ngavana athuri majority. Kati majority, yani agwata kura iria nyingi ti sawa. Ana ku majority 68 out of 69, bariuga ati bui. So, ethi itu, ati bui by mujudge let me finish. On what Gwatuika ituku, basis? Let me finish. Gwatuika ituku respect the principle of what? Majority. Then majority MCAs baruga ati bui, tigo kuuga. Wewe ngwa riria ari women rep, she used her seat to campaign for uria akaa governor. Kate ya sawa. It is on her, thaa ii nontu no gitine kiria nde auga baba tugita ngugi ya ng'ama, kwina mathabu jaria atura kwandika kibaune. Ithaa ii na nde abui arete a working arrangement iria igatuma uria aringiri kura ni mwananchi. Assembly bamwere, aite nio ngwi bwega. Finally, kanya ga kuthukia, aigi impeach kwa number three. Kwina untu bungi bwa muthia. Inkwenda mutegere Weru TV ere untu bumwe. Ntuku iria twaringire kura, uuni ntariki 9 August ndaringa kura Mitungu. Twathura MCA. Nirio ndanenkanire power yakwa ya kudetermine ngavana ndathura, ijara urakara ofisine. Muntu uria ndanenkere that power ni MCA. Kawira Mwangaza aria akara nthi amamesa moya wenka, tiga na antu jangi, tiga na bara bo mu advice. Arikane uju, that kura ya, na agwita mashinani, right? Antu bau already barikire ngugi yao, bamunenkere MCA, bamunenkera representative wao, kenda abathi mantu jaria bakathithagia nandi, no akaba guide. Fair enough, fair enough, David. Bui bukawira ati kwerwa, na riria akerwa untu buu, PCA kwarirua ja untu bwa PCA anga tumwe nafasi anga mbi. Antu baba bombo mona nafasi zaini MCAs. Thank you. Kiki, you know, Kinoti akugweta mantu ya governor ukara nthi na leadership ya assembly. Yes. But on several occasions, maita ya maingi MCAs bani baugite atiri, there is a very high level ya mistrust ati ka executive na assembly. So, seems like kuringana na rwari ruru o, iaka batikara nthi rua. Yani, bati witikania. Martin. Yeah. Na mantu jau ja mistrust injaikitue na ijakwarua largely. Na ibwega muno wauria kiuria kiu. But gukethira kwina issues cia kurega gwitikania, kwi irio ngwetere, ri nkwarakia ndauga ngavana nwe aumba kwithira aumiite sana ni mantu jaja jethirite jakiendelea. Na bura ethirite aumiite, nkauga ni atia? Bwa mbere, ngavana naaitire mwanka EACC na allegations cia kwithira aandikite antu ba family yawe, that is, nepotism. Netite county assembly, tukoona na kwelwa kinya maiga. So, tukia kuona mantu jaria etirite, menya mistrust iyi iriyira atiri, rira MCAs bakuua, tutiumba ukara ngavana, kwi bamwe bakuua anga aturekondi, anga agaita, kwi bangi bakuua na aturuma TV-ine. Uri nani ndia nkiariria rutere rwa ngavana nontu atiumba kwithira ari atina muntu kinya umwe akuariria closely ona ni atia awita. Ngavana ura imbonete MCA umwe akirwama TV-ine, akaua, "If she is woman enough." Uu i ngavana ukwira kiugo ja kiu, na i TV-ine uri, inkwona bangi ibarwamite, bakera Amiru, Amiru bumenye ngavana uria bwathurire i murongo. Nukwona? So, mantu jaa, akethira ngavana jau jonthe neetirite, mantu so painful, mantu humiliating, kana jatibati kwoneka ni muntu wa level yawe, na bado na witikiria. Ageta ya ruari, isasawa sore 70, iu bakuruka. Bakuria baua sore 70, iti wita atia? Iti kubua, ti sasawa? But ruari, na ara Embu, itwonere ngavana akirwama. Na aua na kuromba the head of state atumire umurungu buu bwawe kureta mbi thiri, thiri Miru. Mistrust ira ikethira irio, na ngavana na kwia level ira ya nthi, ageta na akaromba mantu ja jau. A MCAs ri, gitumi bethira bena a hard stance kana murungamo jumuumu, bo batikwenda kwijaija na abacemania ri, ni mbi gitumi ku? So, gakauga mistrust ira, akethira kwi muntu abati kwithira ati na witikio, ni ngavana abati wikaria muno kiri antu bariku. So, nabo gukethira kwina makosa, ira irari siasa, kana ni siasa twinthe tugucetha, Martin Ndula. Muntu naukirite akauga mantu yawe, ndikiki kinya ni ndiraukirira mbuga ndirauga yakwa mantune jariku. But ira ni siasa, rira kwijire reconciliation, ni bati gwitikirwa ni parties cionthe, kenda twona mbetere na Miru yumba wita mbi, yumba wita mbere. Okay, ara Embu ikwarirwe bura kwarirwe, ntikwirigira MCAs kana any leader eja gwitwa na ara ni president, arega kana kwithira kwina excuse ingi. Nontu when they are warring parties, kana antu baili batiwikanua, ikubati kwithira kwina a neutral party ikureta antu baa together, na ni ngucokeria Murungu nkatho nontu au itukinyite. President akeja witana, atikwendera rutere ru kana ruu rungi, babati wita, bonthe bagaiciaria, baka open up, na tukoona mbetere mantune jariku. Na au mistrust ira bai nacio, kambue guti party iti aggrieved, kana itikinyangi bwoyo, uti muntu uti na kuurarua kwawe, na kironda kia ngavana kiomba kwithira ikio kinenanene kiri kira kingi, nontu bwa mbere kunenkanira list yawe ya CECs ikaringwa nthi yonthe. Thaa ii kinya wona baimwitia supplementary budget, ka bakwenda bado kumuhumiliate the more. So, let us, ka tucokerie Mwathani nkatho nontu mantu iyeyite na yageta atia, yakathira. Na mbire David, ndibikwiria tu anenkanira kwa sababu it's inevitable. Etera, etera, David, kira yuwe kiuwe mbiyite na bara bangi bwi nabo. Mbwire, mibango ira bwi nio, kana ira ikubangwa, bara bakubanga, na winiia bunene. Ibae ngavana kaanya, aibange, na bange mantu jawe, jau bagwita mathogothanio, ina jabange jakari ou, twone birakurua, abirue, biye, twone ni atia, because mbwire, tikurua na njira imbi, of course. Ni abwithie thirikari yawe, ambiririe kurita ngui, nontu Martin ka nkwire, muti yutitakua kuuma iguru, yuitakua kuuma ariku? Kuuma nthi. So now, nontu itukunjanji, David na company, ibakunjanji ngavana, bakiuga no mui anga na wite ya maingi. Bai munjanji on what basis? Ka kwi ngui arambiriria, kenda tuuga atiri, ngavana aku misappropriate mbi mbecha. Gukia kwithira kwina mantu ya yaumbire Mumiru ruari. Uni ni mbithira ndwa mbere kwiya, kuuga ngavana akuthithia mbi, akuthithia makosa. But rightfully thinking, utibio ndi nabio bia kuaccusira ngavana thaa iriku? Thaa ii. But kumwa kanya, akambiria kurita ngui, ku implement manifesto yawe, riu nkamunjanji basing on what? On that. On that. Kwou kuura ruo ti muntu auraritwe nkuruki e ngavana, antu ibawatanire na bamenye i siasa na kirindwa. Uringaa muntu utitalaila ara umuringa. Wamuringa utu, kana kuru, kana nara wamuringa. So, bonthe ibaitite atia? Ibaringi. Ibaringanite. Bwana Etirikia, you know, nkithikira governor, nethiritwe ari consistent until kiumia kii gikuthira. Nontu ari ntere cia South Imenti, kiumia kii gikuthira, after impeachment motion iri kwa tabled, naugire abaringa 30-0. Actually, baugire. Ari Njia ward, aua ibarete impeachment, inoyo kana uyuwe. Then, ntuku iria ya impeachment, koti iria itayanirie ya mbariu, I mean, iria itayanirie impeachment iji, niraugire sorry. And then rwari era president na intervene. What is this? Ni ubwa bwa mukuma, reality strike. Kwika clip ndone Martin, kekiri WhatsApp, karingi nturume, nturume ri MCA, na Kawira nwe ari ara, biitungana. Nukumeendia kuringana uu akambiria kwa, "Woi, woi, woi." Menya kucheka no urito, already ba ucheka no urito. Martin, ka nkwire, nteto ii nkwenda kwira, na nkira ngavana, uni bura mheshimiwa baa bonthe bakua, ati niwe kanya arite ngui. Uni nkunga bu 100%, indu kwina working formula. Working mbi, Martin, formula. Working formula ni atiri, akiwa kanya arita ngui, bana bo ti akariri iti, na ti akuni metho, akibwa kwirwa iba nkune metho. Baukunie metho, bakunikire mbilioni 4, batikumenya mbilioni 4 itumi mbachene, cia tumuro imbibike ya wodine cio. Actually, ni uthine uyongwa, Martin. Na nkwire nteto nyingi biria biretete thina kiri ngavana wetu. Buru Mwathani amutethie, kanyua kera wi nthenge. Na utumira kanyua, tweria kurelate kanyua kana o bishop kaatia, kaatia kidogo nontu lugha imwe, ndathikire na kwina mukuru ari na o 70 years mbungera. Miaka o 70. Ai mbunge arathuri kuo. Na kwina bangi antu bakuru kinya gikawira. Lakini akarwama na bishop mzima, akawa kana ikauma iria muciari, indu baba umbwithiria atia? Ntikumbire inya kugweta kinya ritwa untu uni ri untema, lakini akaroma kwa buba umbwitire uu. Kwou kuna inya akuru ba mbunge bau bonthe betirite atia? Ibamirite Kawira kuringana na lugha ewe. So language iria yiria kurelate na thio bishop ikara wita nkanya. Ni MCA bara nabo baikwa ibakwirwa bo babwithitie ni antu banene. Uti muntu ati na over 18, baikwa nabo baimbi. So ndirenda kuuga atiri, Kawira aukira, uni nda imwandikaira muno na itwandikanaira muno. Of late, ino ndakirakire kidogo. Yani, indakirakire kidogo of late. Indamwira buru, nkamwira, akukare thina, bwaria kugwatanira. Ke mwisho ndamwira buru, utu muntu utita hasara. Bwa mbere, already iko aria kesi kotini. Ka, mbeji tiriche liko. Wakili atiri na bangi bakaria wakili. Iu ti hasara, iu ti barabara ri Mimeru. Utiri. Batu ya biashara, kithia kwi muntu wirua ya undi mu biashara, uwirua Kawira na MCA bawatanira ngui ciita bwega, twambiria kuruta biashara. Kinya nkaria kuruta biashara na county. Lakini uni nketira barabara nenja, na inya contractor bangi bakarita ngui bubwega. So twenda ngwataniro Martin. Lakini ngwataniro eti, na nkwenda ukuranika na Ruto. Kinya bakareta Kofi Annan. Atirite MCA, we wondine ku, kana wondi ibu kwa karo, kakwende, Kawira chindite Waiguru mbi. Waiguru is serving a second term. Neyanite 30 million. Cecily Mbarire, neyanite 25 million. Mucho, neva, neyane 15 million wa Tharaka. Na ukimenya ka location ka Tharaka kanini. O, wi Tharaka thaa ii. Tharaka Nithi. Tharaka Nithi. Neyanite 15 million. Kwou kwenda umbira buru, formula bishop ni u tofauti kanita ngui nkuruki bangi ndene kaunti ya Meru. Menya bwa mbere bishop no te, na nkwenda ukwira allocation iu itikorwo tongwa ni MCA tucokera bau ringi. Nimbi we ngavana uti witikiria ri ubera nkagwa, ubera yi nkua 30 million, mea kinya kiria tunagwite 20, na igwa kinya amwe ikena inama. Budget yere kwa yana cost street ikara kwa ambi, ikara kwa 20 ira. Na 20 itikorwo itakiri MCA, lakini MCA akaya na sifa nontu nwa uwe bura wita atia. So ndenda kuwa mama nareke kuwa kuri antu ba inyuma eke. Na bakiki bareke umwakia monki. Indamwirire, miabo mbere bia beretere thina piu, indandikire inya mama message. Ndamwire itu buru munene ri, ichumia ira antu bagu baba irutere. Muno ya MCA barumwa bakarumwa inya ni staff. Imagine staff na kurwa makaria mantu ya MCA TV-ine. Simply nontu nakumbia ina ino mwete ariku, riria bambiria kwona thina ni ikwiya, nirio babaingi bambiria wita atia, ucoka na nyuma. Na mama of late nambiritie kwira inya bakiki ba, na bangi te bakiki, by the way, I should not quote kiki nontu ndimwikitwe inya TV na kiruma MCA kana anything. Lakini we mbije na support mama, which is not bad. Na kinya une support leadership inya ria akulukire buru. Martin inya kwirwa ngaka imbichwa the first month, ntaiririria bu, indenda mama woni endelea na uongozi bubwega. Na kinya as I'm talking now, biutuma kinya ni mwikira pressure ni abwithe relationship wi. Ti engwa, nti wiru inya engwa ni abwithe relationship wi. Na aria umibwithe Martin kinya ndikura kinya Kofi Annan akeya. Akaria kwa line mantu botana na MCs. Urenda umbira Ruto nukarwa mambunge Meru. Kakaringa kura. Kakaringa kura. President. Eh? Yes. Ye atirwa mambunge, nukumenya na eria ku influence kinya kuthura kwa speaker kwa arema. Nukumenya kwa ario eria ku influence kuthura kwa speaker kwa arema. Na berwa, "Uu nwe tukwenda wa UDA tusapoterwo na aria kusapotwa." Antu baria na antu banene baina Uhuru. Kinya Ruto e deputy president. Neeyite rimwe na amenana na Munya. Eire nkubu, twamwire right, outright, twamwira, "Uwe, ukaria lugha itikwarua, itugitwa Munya, kuu tutikuthigira." Mea mwanasiasa MCA ni independent. Ari ukuria inya president nukosa, na president akaigua. Lakini president akaintervene ki Ukristo ura, na mama nu akaa Mukristo. Ti Mukristo wa pulpit yake, i Mukristo akwenda ngwataniro nontu, menya, na kwigania ndaka watiri, "Blessed are the peacemakers, for they will be called the sons of God." Ni tu tutikwenda kumediate peace we. Thina utaringanira antu, ukaremwa kuringanira ana baku matini. Ni ungwenda ukura, lakini ndienda ukura saidi antu ba, ye, I reach after manguma, I reach kuya na nguma. Abati kuthithia mbere nguma. Ibo ntu nguwa gwika musemo kaua, kaua uchore numwe na akombe kangi a China, ikatuga na kakaripe ndu kakaria na rukuo. Indi rukuo rindi rurimbi, rurio nontu nguma irimbi, irio. Lakini it is not late. Thina bira biumbika kuthira thina ri, thina ingwitikiria thira. Thina burumbika kuthira thina. Mama buru atinde inya akingana inya na baruto kana bao. Actually, akia kuyukia kinya thimu yongwa u, kangwenda ukura batirwa na speaker. Akayukia thimu akaringira MCA one by one. Kana akabeta, na akiobeta, my friend. Ua atabetire na baria witikia. Martin, thikira, ua we nwaririe mantu gwitana kura. Gwitana kura gwitana ntuku mbunge. Gwitana kura kuritanwa residence. Mucii kwa muntu na athweta kwa muntu mucii, mukuru oke akiuga akabukwenda kwenya bedroom. It is an official residence. Mbereta, mbereta na official, etera, mbereta na official, mbereta na residence, mbereta na matiniri. Ukira, ye imbe taku, lakini mbereta na nukumenya ta kwa kari, mbereta na nukurikana murega na aria ikwaria wa, kaba bakwenda kwenya bedroom. Na nukubarara, indi kwenda MC beta bedroom kubarara murume. Menya, ikwari na stress. Bwana Gichunge. Bwana Ntoribi, Rikia, uwe uri umwe o bara bakuruma, bakaua. A ucokera yaili wauga atiri, karukuo ikatumawa na katiwa. Na katiwa. Yes. Indi kuonania uwe kuringana na uwe, your mind is only already set, kana mindset yeku ni ati, thina ii yaumba kuthira, lakini itithira mbi. Ikaria nkorone, nwethire piu, nwethire numa ngaukira unene nkaringa brother rui, twari, nkamwira, "Sorry, the fact is, indi muringite rui." Lakini tugiakurira na nti muringite rui, wati atiri, na ndingire rui na ambira, "Sorry." So, ibo nkwenda kuuga atiri, mantu agia kuyaringana mbere. I think that is enough. Kambuge atiri, Bwana Gichunge na mbuga timu iria twine au. Nontu tukwaria mantu jamaingi. Ndienda gucoka aria twambiririe. Ndwayuma o nyanya. Na ndwere iri Meru, ndienda kuuga, this is the best thing that has happened in Meru. No tondu ifoka wira, Even for the MCAs. Even the timing is good. Even the timing is good. Nontu uti ntuku irari igwitaita. Yejirire o mweri jwa mbere kana jwa iri jwa a new governor. Na ngavana mwekuru. Aerewa nontu nandi mantu jaja kiuga ja gukinya mwicho, akethwa akumenya mantu jamaingi mono. Na kinya MCAs bakethwa bakumenya mwekuru uju leadership style ewe ikari atia. Kwou, mantu jaja ikinya mwicho, ndwa yuma o nyanya. Etera wone, bakagwatanira. So, na ncoke mbire antu ba Meru, uti muntu ungi twinwe nandi ari ngavana tiga Kawira. For the next 5 years, itumwe kanya in the fullest time. Tumunjanji. Nukuga? Tumunjanji. Lakini ba bangi bakuga baugite ba mu impeach. Kinoti ariuga baugite ba mu impeach. Mbere, I mean, akuruka urio. I think, nandi no jo ja gukarika. Kwou igiatumi tukuga atiri, gwatuika there was pre-planned kumu impeach. Let us defend Kawira. Uguo nukuga? Itumu defend, aite ngugi ewe, na kinya uuni ja uju ukuuga Kiki akiuga Bensouda. Ariuga, in case Kawira akarega gwita ngugi, akethwa arwo number one kumwira no. Kinya uuni Mutai, KK, ndiuga atiri, Kawira akarega gwita ngugi, kinya uuni 2027 ntimuthura kana ntirungama nwe. Lakini atwitira ngugi, let us judge na ngugi iria aritite. Ti mantu ja ward fund. So the method itu matter, according to you? Can I tell you? No, does the method matter? Can I tell you? Babu buteterere kinya, Kinoti, the end justifies the means. Yes, so method, so end whether ini ya Listen, bwana Kinoti. Listen, bwana Impeachment. Kumana na, mwaka, you see, arita ngugi. Excuse me. Etera bwana Kinoti. Tukwere kanya na wari. Etera. Actually, it is my time now. Kinoti, etera. Ari, etera. No, it's my time now. Etera. Bwana Kinoti. He is the moderator. It is my time now. Etera. So, ndiroria atiri, bwana KK. Ugire atiri, the end justifies the means. Kinya ethwa ntikwenda gwitikania nontu buu, ni ati Kawira arakarire ofisi mbere bumwa kanya. Athithia system, a formula, thikira, a formula kana a formula of working is chaotic already. No, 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 no. Which formula? It's very chaotic. Can I tell you, ankwira bwana Gichunge. Chaotic. What happened is, ni MCAs bejire kiri we. Oh my. And what happened, bwana KK? 68 out of 69. KK, what happened, kwatwika governor akuuna his first promise ya manifesto, ya ward fund ya 100 million per ward. Yes. What was supposed to happen? Yeah, Mumiru kinya we muntu uria wathikirite KK, ka KK achoki. Actually, after KK, you mutarato kwaria. Uga, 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 KK. No, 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 it's okay. It's okay. I'll tell you this. No, you. I'll tell you this. I'll tell you this. Aure kira itore yana 20. Are, I'll tell you this. Ciiko. Thikira. Nejire kuria rais that it is not anchored in law. Really? So, atathomete Yes. It is not anchored in law. Ari mbungene miaka 5 atamenya. Kinya bakuuga, ward fund, it is not in law. Women rep ni MP na aria mbunge. Women rep ni MP na aria mbunge. Ninge namenya bibi echeriene na mbunge. Atwarite mbunge 5 years. It is not anchored in law. Okay. No, she was in parliament for 5 years. Ninge namenya 5 years. Kwenda munenkera mbeca. 5 years, muntu ari parliament miaka 5. I think they spoke now, it is my time if I am Muntu ari parliament for 5 years, utibwa amenya? No, I think now it is my time. Ngutega toto kwaragia. Yes, mbira, mbira. Mheshimiwa, yes. Ntoribi na baturia na Meru bonthe. Tugire atiri, na ka ntikwenda twebela au, kwithira tuka waste a lot of time tukidiscuss mantu kinya yatio. Uuni mbwire thina yetu e Meru. You're not wasting time. Mbwire thina yetu e Meru. Itikiri ward fund. Which we have refused. Na nenganirite. Imbitie kuuma ki ngavana. So na eje na How about, how about, na eje na ward fund? How about we, Kiki? Aregana ward fund. Au nengana yo. Au nengana. Ake akona nengana yo. Na promise the ward fund, ketha tuga tio thina. Give her time to talk. As she promised, as she promised a ward fund. Don't be disruptive. No, no, no. Aina kutumia kuona. Okay. Ukona ni mali. Ndio rwa thina tu ward fund no tu twina thina imbi. Gichungi na tuje kutha kwa. Laure thina niri ni ati kuri antu o mutindika. Na tutauga uti bai rutere. Okay, but ndiriuria atiri. Na tuwainya kithamba rio matindigira kwire ndi. Kinya kithamba rio ngavana no approve ni siasa ya bera bwi wrong. No atume baka wrong, Martin. 1 minute, Mheshimiwa Nturibi. You need to protect me. I already did. Ndiriuria atiri, Kiki. Kuuga atiri. No, no, wikirwo kuurua. Where is the 100 million? Where is the 100 million? Kuuga atiri, Governor, by the way, and for your information, utirio arega na Ward Fund, na utirio auga atinenkanira. True. Sawa sawa? So how much has she promised? Na burakwa karikire, i pressure yejire. Pressure from what? Can you listen to me, please? No, surely ti utwairia. You know, has she promised any amount as Ward Fund? Kiki, gavana nawire atiri, gavana Kawira Mwangaza wire atiri, atinenkanira Ward Fund nontu iti sheriene. Thank you. Nkauria atiri, na promisite kueana 100 million Ward Fund. Kiri campaign. Per ward. Yes. What happened? Per ward. Yes. Yes. Kaugite atinenkanira. Kakwende arauga atinenkanira. Augite kintu anenkanira. Augite sheriene. Yeah, it was Ward Fund. Gutikwenda mbelesa. Tutige ri, tutige. No, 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 no. No, tuguo kuo, no ugite ti ugwe. That 4 billion. Kinoti David, flagship. Itukumenya mindset yeku. Na ndio issue twaria mantu ma aka respond. No, uga, I have a, Okay, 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 gentlemen and ladies. Gentlemen and ladies. By the way. Please, mpeni kanyani, ndiriuga atiri. Akiwa yo longo tukogita, by the way. Kwarairia. Mbwire atiri, muti utitakua kuuma iguru, kari, witite bwa nthi. Mbwire timing was very wrong. Ya riria andu aiciambiririe, na andu ekiambiriria Martin Gichunge, riria ringi ndari ai ndauire, nontu inkumea the genesis of the problem. Thina ya MCAs na ngavana itaari Ward Fund, yari ngavana kurega kuyukia thimu na ucokia mbi messages. Iri gutuika escalated yatuika something else. Riu nirio kwaurirue kantu ga kugwatila. Kuyukia thimu na message, na ucokia message iji kwari bari about what? Yes, it was about Ward Fund. Kwatuika Gavana aberite atiri, it is okay. Ntikuria tukara nthi, tubanga modalities cia ngui na formula ira twatumira. Lakini mbere, nenkereni cabinet, mbithire ndi na CECs bakwa, nontu ntiumba ku make decisions ndi mbi, ndi ninka no mwanka mbithire ngiconsult. She is the CEO, honestly. Ngiconsult na antu bakwa ndi nabo. So, na ndi CEC kanya kau atanenkerwe na antu bau atanenkerwe. Gavana kaumba. Kari nabo, kari nabo. Lakini atiumba kurani thirikari wenka. Exactly. Kari na CECs rira promise kwa na 100 million per ward. But you see, you should see ira manifesto na isiasene yari, na nao No, then ukiakwithirwa, ukiakwithirwa this is manifesto, bishop wi mwanya muno na ingi. No, bishop. Okay. Bishop akeana 100 million. Easy. Na Biblia I think one thing that is good, Fair enough, fair enough, fair enough, fair enough, fair enough. Bura bukwenda, okay, bura bukwenda, itwandikira, itwitira ngavana Kawira Mwangaza igamba mbere kinya ambiriria ngui. Na buu ibu ntitikiria gukarika. Na impeachment iu ciukarika, ini side shows, ti Ward Fund. Oh, thank you. I mantu ya ukarika tu, i michetho ya antu bara bauchetha michetho, na itubamenya ibariku. Okay, okay, fair enough, fair enough, fair enough. Menya marwa Wakili Tony Manyara ariuga atiri. Okay, wakili Tony Manyara ariuga the main, okay. Let's listen to the moderator, honestly. Ariuga the main problem we have in Meru County is not even Kawira Mwangaza, but the problem is with the leaders with personal interests. Exactly. Akauga another main problem is analysts full of sycophancy, hatred and full of propaganda. Instead of them spreading and preaching peace anytime they appear in a TV or radio, they are busy spreading rumors and propaganda. Akauga let all leaders and analysts preach peace and unity. The governor does not have any problem. She agreed to meet the leaders and unite for common goal. Akauga hatred and disunity will only leave us totally maintained and deconstructed completely in terms of development and empowerment. Please allow me. Okay, bitikirieni nthirie. Akauga, let us choose, let choose to thrive in peace always. Today's meeting at Embu, where the Meru governor met the president, speaks volumes. Okay, kwina ungi nwa ukua kiri SMS, ni Kabori Moria arua, by the way, Martin, what does the MCAs want on this process? I am hearing the same thing every time. Kwina ungi no mbira, wari mbira, okay. Aribira, hi Martin, ketheria heshimiwa bau, indi Kiki na KK Mutai, kaba ka Governor Kawira, kaba ka advice Governor Kawira u aba kumugithia ni, okay, Kimiru kiu kikuma. Kinoti. Mbere tu kia thimu, round ingi ya thimu. I think we have, twina ri, twina thina ya security around one thing, eh? Which is? Thina ya security around one thing ni number one, itukwaria urongo. Na I will cite Kiki specifically for lying. Kethira Governor Mwangaza atiregete mantu ja ward fund, aindi kwithira aproposite amount per annum per ward. Kinya igatuika ti 100. Atuge naje kuria rais untu, actually, some of us itwonaga it was hot air. 100 million per annum per ward ni 4.5 billion. That is more than allocation ya, kana kiria itigara kia development ki county yetu. Aka tukania arealizire baadaye that the amount was so, indi no, turikana no andika kibaune, uria agaita ngugi so na buge na figures. Number two, nkwa shocked ndikwigua KK akiuga atia? Naugite akaja na ward fund, indi ya kwerwa baadaye itigie sheria. Ukigatuika ward, I mean, county women rep. Ukareta assembly miaka ing'ana? 5. Na promise untu butigie sheria. In fact, na ndi abwikwa impeached buru. Why? Nontu atumire ulagai gucwa kura. Yeah. Na ni one of the things kuuga gi siasa imenyerwe mono. Nontu no uthurwe on the basis of kwaria urongo, kana kwairia antu. Ugatuika aria reza baadaye, sheria itigwitikiria i, kwitha kwina ward fund. Indi amipromisite, right? Niwe abikwira antu. Akera antu openly, indi abwirite nkanenkera ward fund 100 million. Yeah. Indi baadaye after nayo tuge ari incompetent, kinya ari mbio, women rep, nontu aterea kwa sheria cietu. Na it's a mistake, by the way, i mistake kuromba kura on the basis of promise wiji. Nontu ni mbitikite tikateiji. Yeah. Uu Kiki akuga, Kawira naiji the law. She knew what the law says. Naiji the law, itina ward fund. Yeah. Amitumirite auga na promise akauga akanenkera times five ya uria Kiraitu anenkanite. So, uria kuuga itari ward fund, KK a promise a ward fund, not anything else. Yeah. Kethira na gwetete a certain figure akawa ni ward fund yewe. Yeah. MCA bakendelea kuthithia atia? Kwingana nwe. Twaboria, what else do you want? Number two, kuri untu etirikio karia gweta, nkwenda tucoka kibu kidogo. By the way, MCA wa nandi na tuge Kioru TV twire Amiru betu. Yeah. Twe councillor uro wa 90s. The councillor of the 90s aita ngugi ena a lot of influence by the MP. In fact, inya MP nejaga campaign, i campaign, akagwata uria akwenda athurwa njara. Yeah. Na antu bamuthura. Nontu that time, batai na power ya either assembly, either the county assembly is totally different from what we had that time. Yeah. Kambuge, from county council. Na arua, tuge untu bumwe na twari uma. Kiri matters pertaining uria ngugi ya Meru igaitwa. Buruburu twirane uma bungwa. Antu baria bena ngugi iu ni governor, CEC bawe, na county assembly. Kinya President Ruto, sorry to say, even inya baba mendete buru. Tonga aki persuasion, power of what? Persuasion. Aba persuade in a certain way. He can't give them orders. Number one. No abete nya batite. Number two, Kawira made another mistake. Na nio tutauga ati mianka iyo 5 kena thina mono. Na aragira gwita ngugi na any party. Yeah. Gatwambiriria au. Any party. Ti UDA, ti BAS, ti anything. Kou narua ati na first line of defense ya any class of MCAs. Na arekere parties ciothe cia mwebera, ati we nkauga we no enka ni independent. Mugambo juria. Ugire muntu aka cut short. Ugire muntu aka cut short, eh? So, president naria ena kiama kia UDA. Kwa tu ya kuria antu omba ku whip. Inio ngageta structure UDA te. Lakini tuona 68 MCAs out of 69. Kuu ti thina ira ti UDA. Ti nya bas, tugachwa leaders ba biama bitu gibo anga ba influence whatever. Kethira niu, tuona a section of the MCAs, KK, bena thina na governor. Lakini thaa ii barua ii ni siasa cia 2027. Akwirite ringwa, ikaringwa kuna 2027. Kinya wengwa naringa campaign ya 2022, ari women rep. Bamuthia. Kuri gintu kingi ntikwenda twendelea kuuga. Ati Kawira Mwangaza ariurwa nontu she is a woman. This is not a women war. Andenda to address our women in this county. Twina women very respectable. Twina kina Florence Kajuju bari women rep. Betie na nyabo bakugwata very big positions. As a woman, uti mwiru ndaigua akimuura. Kajuju no ambite present bill iria isavite miraa thaa ii. Miraa kwithira iri scheduled crop. Ingo ya Kajuju. Uti ndaigua akimura on the basis of kwithira ari a woman. We have had Professor Margaret Kobia just the other day as a CS. She served 5 years. Ambite kwa chair wa Public Service Commission, if you remember. Uti muntu ndaigwikitie petition from Meru, akiwete kurwa na Kobia no ngatunenkere a man. I think tutige. Tuna Martha Koome, Martha Koome thaa ii nwe arungamite one of the arms of government. One of the, which is the judiciary, president of the judiciary. Agwa appointwa, let me finish, mbere tukagitana, please. Agwa appointwa, ntaigua antu baikite delegation. Mere ni women to rwabo, then kwina delegation from Meru, yotothithia ata kurwabo. We have had women in leadership in this county, tutigobere ta iri a women war. Arikwira u differentiate, Utofautishe. Politics and those other civil servants. Position ya CS, for information, na nikio tukuga antu kwira achore betu bambe batege, barita advice ikari. Giti gia CS political. No, it's a civil servant. Actually, inu ikagua kiri parliament for vetting, correct? So it's a political seat. Giti gia CS. Civil service. So No, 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 it's a political seat. Yumite from a political seat. Mbere wa It's just a political appointment. It's not Actually, a political seat. Yes, ni ruinio. Na ruinio as a woman. Turona antu borwa no as a woman. So nkirikia nontu, of course, kuga tukagithwa, lakini no ngwashwa cut short ni kiki, ambuga antu bumwe. Ndwa ire ria. Na athuri, as a woman, by the way, na athuri a kura. Na ndina evidence ya many MCAs, by the way, nyaba mathaa ii baugite nari barabana noe, bakiugaga, "Now we have accepted she is our governor, na twathie atia, tukamusupport." Nukungwata? Guti nondu aye bangi, ika, kana jakae bangi from outside kiri assembly o kuma mbere. Ni a method of work that is poor. Na aremwa correct buu, tugatura tukithiuruka tukiuga awe kanya, awe, no ti muntu na kanya kawe. She has her time. Time iyo nire abu consult with leaders, not with family. Nontu niwe amiethetie on one way. Yes. Na inkwenda gintu kingi niongo, thank you, Jago, guthoma akiri ekwa. How na MCAs beja kwa peaceful with a governor who comes round kwanya na 10 million iria bukuga aba participate kio. I think wo kugite u na kiki. Eje MCA, eje Mitungu, for example, my MCA athikirie 10 million ikiarirua. Indi, among agenda governor, igutangaza muntu ungi uria mbuge MCA acindite bagita noe ngugi, which she had done in like three wards. Okay? Na akauga nkwitwa kinyanga muntu na makinya jecho. So that non-reconciliatory. Actually, yes. My question is why the governor is working with the people who lost elections, not leaders who were elected by the people. KK lost now, he is supporting the governor. Kiki lost, she is supporting the governor. Can you see we have a problem in That's a problem. Yes, nende losers. My friend, uti kintu giki ki pain. Tuende uni indari kurene. Indacindirwa, I was number two. Lakini uni ntikwenda kwaria ciakwa. Lakini indi tuende muntu uria ukulukire akithi. Aikwe indi muntu uria babati kwithira bakiutaniria nurwe ngavana, ngavana ichoka kia kuya number three akithi, abera akithi mbi, uu nwaita atia, nwambira nteto. Na muntu akarwa makanisene na kungi, akauga, "Uni ripoti enu nkaike, barabara iria ciina thina mpiraeni nkaikaria ngavana." Antu baba barikire ngavana, barikire, arikire kura nuu. Na arikire, no kithi ward administrator gua ibungi, ukua ni election loser. Ii twa loser actually, nyeki is a loser like me, eh? We lost. Lakini bado tubatire kwira ngavana uma bwongwa. No twire ngavana uma bwongwa, no tuuni ntibwa kwa representative wa Kithi. I'm an opinion leader Kithi, lakini ti representative wa Kithi, nontu ntina mandate kura ciambi cia antu ba Kithi. Oya uria Kiki nontu Tigania West, kana onako women rep, Kiki miate mia ku represent, mwanka nende imama uria tunue, Mama Safi. Na Kiki ati bo women rep. So, ubati kwira ngavana atiri, no, bila kwenda ngavana amenya na Kindiki, na baria bonthe bamusapoti bamwira, na uni nkimusapota kinya uni nkumwira, na inkwenda nthikire boya untu mbije na thikira gipindi ki. Anthikire akimenya atiri, out of kura 500,000, listen, out of kura 500,000, Kawira nari a 210 plus. Mithika nari na 180 something. Kiraitu nari neka. Yani, kura iria nyingi ni iria itari ciake. So, ati bati kuneka 10 bila bricks, athwania 300 ikang'ang'a against we, yakaumba ukuluka. So, namenya atiri, kintu kiria kirio, 300 iri ome, iria itari yekwa. Kuringana na 200 iria, ni ata mbumbikia guciumia, ciakwa ikaa 300. Na njira injire ku unite antu Martin, injire ku make sure antu baweta bwega, injire ku make sure na kwina assembly bwega, assembly eta ground-ine. Actually, ground, ndukona ya Or maybe kura iu icio, ene kura icio baweketha Kawira, bakikia kura. No, kura icio, i muringi kura, i muringi kura, i muringi kura, na baria ba mbere number one batimweketha. Number one, Kiraitu aura ku resign from politics. Na wa ku retire. Nyete aku retire. So, mukuru newe heshima yake honorably, nontu siasa atiromba kura ringi. So, nabati kurekanwa nuo ya baba ari ba Kiraitu, bakarekanwa bo, Kawira aketha akiuga, "Ndi bo nkwenda kuringanira bonga ongela." Mea musiasa konga ongela, musiasa ni umwe wa kanisa. Kanisa itiuyuruchi, na musiasa atibati kuyuria antu. Mithika, thaa ii Mithika i CS. Na Mithika i CS ura, Mithika thaa ii kinya untu barakia ata comment. Kinya kanini. Kathuri Murungi i deputy speaker. Na is comfortable na ara i senator. Na atira wa uriti senator nkwenda, nkenda governor. Na igita ria kinya Martin, let me tell you, Martin. Mia babu murona bakathu, we, people are seeing Martin, let me tell you. Antu bariona ri, ni tuntu antu bakona Mithika, bakona Bakathuri, na bakona baba bangi, ati no bae threat ya governor, kinya uni kanta i qualify kuromba itikia governor. Of course you do. Ingu qualify. Now. Kiki ati qualify kuromba itikia governor. So ati bati kuona threats ya kachi bara bari bara ya maseneta, arwa Kathuri utheri, arwa na Mithika utheri, arwa na Bakiraitu utheri, no. Unaringanire nyumba eke, naringanire nyumba eke, aringanire assembly, yaani sauti imwe, ona uti muntu meakweleia thirikari neke yukuma, lakini guti bu Martin, twatura, ankwenda ukwira, twatura ukuchania. Nontu twatura ukuchania, budget, thayu twigwa na ukira wike supplementary, onto ukira wike supplementary, main budget, process yao ni bati kwambiriria. Na itirambiria. Na itirambiria. Na kwina requirement ya control of budgets. Yumbikia ukuluka, yumbikia ukuluka, Meru ika lose budget ya financial year yonthe. Okay. So, na mantu yonthe yeteri. So, nerwa atiri, antu aba, na kwenda ukwira, antu bara bakwira, Kawira uma, kia mwicho akorwo ya kuingira antu aba mute ya kithakene ki. Ria kamea baba kwaria uma likes, uni na bangi, na bangi, na baba bonthe baumwira uma, bamwira batumwitha. Nontu winte miakura Kawira itu iyo akithi nkuthiate mamu. Mbithe nkiuga uni nibakilishite akithi. Iti bwana mbithe ndi na wabu bui. Okay, thank you. Tigwe rata baku kiri thimu. Mbere thimu kiri Facebook fan page yetu ni Weru TV, na by the way turi live kiri Weru TV. I mean kiri fan page yetu ya Facebook. Mwiti Mosara Rua, hatuwezi amka asubuhi tupange line kutoka asubuhi mpaka jioni, alafu MCA mmoja aje kusumbua gavana akitumiwa na aweta mutongeria umwe akauga, okay. There is mama akauga, "This is not a gender war." Akauga, "It is incompetence. We can't embrace bad leadership because we want to support a certain gender." Kome Mutia akauga, "The current political stalemate in Meru County does not augur well for the people of Meru community." Akauga, "I think it is the high time for both governor and assembly members to prioritize electorate." Akauga, "If there is someone behind these wars, let him or her know majority of Merians spoke through their votes that governor ni mama for the next 5 years. Mwananchi wa Meru anataka kazi, sio sign shows." Akauga, "Otherwise, Governor Kawira is not a mad person. Same case with the MCAs. Let them join hands and work for the people. Time is running out." Nawe Mose Iriuki akauga, "Martin, please bring people who understand the roles of these people." Akauga, "These are the kind of people who are singing Governor ni mama without any clue." Hello, Weru. Likes of my friends. Hello, Weru. Weru, ale? Yeah, hello. Ewe. Habari? Ya, ikwega sana mukuru. Karibu turari nao. Hello. Hello. Waturingira thimu, please, nyihia sauti TV ukenda tugwatanira. Ni Kinyamu bukwaria nwe. Kinyamu, nyihia sauti ya TV eku tafadhali. Nyihia sauti ya TV eku. Nkunyihia. Thank you. Yeah. Maoni yaku? Maoni jakwa ni ri, ni tugutegera tukona ndene Meru. Kinya kethira ni twathurire ngavana na tumwendete. Bau bangi bonthe umenye no twabathurite. Na ngavana nu mwega mono na no atutethie. Lakini nukwona advisors bau bakuuga ari right-ine. Kinya atiumba gukinya tukumbo tunthe turia turi ndene ya Meru County. Na isitoshe, MCAs itwabaere nyamu iria cinda cietu, gintu ja barabara, gintu ja nduuji, na mantu jamaingi jaria twabanenkaira. Nandi mama nabati kujukia kinya akona atiri, Kirindwa iria iri Miru, we wengwa niwe ukamithiria ati nau kungi kunthe gugwitio. Batirikagia rugendo, batirikanitie, batiumba gwita rugendo rumba kugita atia? Kubua. Ni ibajukie ngugi ya kumenya uria bakarikia rugendo ruu bagwatanirite bari amwe, nontu batu kiria tweterete ndene ya mashinani. Tweterete kwona ngugi iria batwiraira. As far as ngavana naugaga ward fund akaeja na 100 million. Na Kiraitu naeja na 20 million. Ati ba promise no akabaritira ngugi abatwi tugie na imani. Mbeca iria, ugoti buria tugita ndene Miru. Kinya twi twingwa tugie na imani na MCAs betu, mea tutiumba kuramu MCA thaa iji nontu gutikio bararikania. Lakini netikirie baringanire manifesto yao iria augaga akaeja na 100 million. MCA batwirite bagatuthithiria ngugi na kiria bakagairwa ni ngavana. Na ikethira atikwenda kubera no imbi akabagaira ri, tukamwitikia atia abatwi na itukwigua ja nandi, ri ari murungurune augire akabaringa 30-0. Eja ngongo ajukia Kimathi Tirumba aritithania nwe ngugi, atiga DMK. Akithia ajukia Kaithia atiga Mwenda Ithiri. Nandi tukamwitikia atia, akethira ari mene ri, nimbi gutuma eta akijukagia namba 2. Namba 2 iria ciacindirwe, nacio baria twaringire kura, nitukwona akakubarega. Na ikwou ri, kiri gutethia kwawe na tiga gwita kinya kiri Baruto. Neje kiri MCA o baba, nontu ka twabathurire aba buna inya ka twamuthurire, na twabathurire bai na chain, tukimenya chain yao bagwatana na ngavana. Kiria gikwija ndene Meru County gigatutethia. Na ikwou, ngavana wetu, nori na ndawa na tige gwita agicwaga antu babaingi mono. Na baba kumu-advise mono, jou ndona agwitwa Kiki na muntu uu ungi kethira niu bakari uu. Ndwetithira Miru, ndwetithira Miru buru nontu gukeja gutuika bo bari cangiriira aria kwina mwanki. Ibo babati kumwira norie mwanki we wengwa na tige gwita agicwaga antu bangi na ukaja. Kuu ni twarikirie mweri jwa 8 tariki 9. Tweterete ngugi nandi aturitira. Nandi kinya akogia kwanza akuthukathukia CV yawe riu agwita aki. Na turiona jaka atucokirie siasene o kairi. Ngugi itanagie na plan antu barikanitie. Thank you. Yeah. Asante Kinyamo. Asante. Ibwega, thank you. Thank you. Hello, Weru. Weru, hello, Weru. Hello. Hello. Hey. Sampuyu. Buru mamu, kari atia? Oni kari bwega sana. Turari nao. Ndari Gacheri Kagoma. Karibu Gacheri. Uri atia? Uni uria nkuuga, ikwithirwa ngavana wetu twamuthurire tumwendete mono. Indi thina iji, abaregere kureka no at least ngavana no twona mutaratara jwao jwa gwita ngugi na atajukari. No, nya uni ndi muyuthi, ndi musapoti. Arega gwitanira ngugi na MCA baria twathurire. Lakini at least nya ma MCA bari mwanya mieri itantatu aki. Tukamutegera uria mibango ewe igwita na mbere. Nontu uti muntu kiroria, na tutiji mubango juria arandite kwikia Meru naju. Nandi MCAs bambiririe thina mbere tutirona i ngavana uria agwita ngugi. Nandi tukona tutumba kumucharge MCAs, alafu nandi thina ingi iria iguturia Meru. MCAs ibang'entu, ngavana wetu no mung'entu, na itumba kunjanji mantu jate. Okay. Inya ethira ntikwenda kugwata bakekei na kiki na banchirikia mbaru, lakini nandi thina yonthe ikwithirwa tutiumenya MCAs baba ibambiririe thina mapema, ngavana ndeengi no threat tu ki MCA. Nandi anse Meru ikwithirwa kaba bagwatanire. At least mieri itantatu MCAs bakirira bwe ninge Martin nontu ena gichungi giki na igo endeleaga nakio. No warie na antu baba, at least bamutegera mieri, bamwete kanya. Mieri ni itantatu aki. Bona kino ti jontu akwario, inkwona we at least, side ya MCAs, babatere kutha be neutral. At least twamwa mieri itantatu ethira. Twona direction iria ikite nio Meru twi a youth, gatiungwa tugategera twone. Alafu kingi, andi milioni augite no atwe. Nyethira gutingiumbika. Mbona kuyungiumbika, utikwona warambiritie gwita agiaccess ngugi, akauga atiri, aga fulani iri akona ititite bwega. At least maybe now ino ene agaita mbeca iriku? Iu. Mbeca ici cia kweja na 100 million augirite. Nandi ni kiria nkuuga nkithinya ni atiri, abagwatanire MCA batige kwaria gavana bubui, akiuga i murongo anga i mwekuru ti bui, nga uu ukuuga bakiumira ningi bakauga ngena kimindo. Yeah. Gavana nawe ou. Eja nturene yetu akaguma. Atige kwaria i, yeah, akimenyairiria MCA, yeah, uria tuthurite. Okay. Arie na njira ikugwatithania antu. Nandi kenda Meru yetu igeta bwega. Thank you, Gachiri. Tugwatwika ngugi utio. Kila sisi tu support aende nyumbani. Asante, Gachiri. Thank you. Kati yukie ingi imwe. Hello, Weru. Hello, Weru. Weru, hello. Hello. Hello, hello. Wi. Uri mwega, kiongozi? Buru mukuru wawe. Hello. Hello. Uri mwega, Martin? Uni mbui kabisa, ndende ya uwe. Hello. Hello. Uri mwega, Martin? Ii. Ndiaria majority leader kuma Mitungu. Ii, majority. Ii, nketheria nchamba iu bukwaria buthongi. Ii. Kintu kiria ndindi kuromba ki county assembly Meru. Ndindi kuromba atongeria bonthe bakare nthiguru, bakiaranairia. Kethira i ngavana, na respect indi cia government, naitanirie ngugi na assembly bwega. Nontu at the end of the day, twinthe turitira ngugi o mwananchi uria umwe. So, ki akwa ni ndiuga, ngavana na respect MCAs, MCAs nabo bamwitire ngugi iria bari expected gwitira executive, kenda mwananchi agita buria atetheka. Okay. Na ngavana nwe uju ajaga kwija, akeja kethira ija side yetu ya Mitungu. MC uria tuthurite niwe tukumenya, niwe ukumenya aria tukumbutwa mathina jari. MCA, ngavana inya akeja Mitungu ta kwi ntura ingi ciendene nau. Iria ngavana atinya kumenya, lakini MCA nakumenya gakundi konthe karia ke wanjewe, aria ndaga cia kwendeka, aria mwana uria winike akwendeka. So, MCA nateke wa kumuguna ki utongeria bwawe, na akatha akirukaga. Thank you. Atenga MCA, gutiro mathina jaja jakathira. Na guti undu wathirwe ja kuuganga bo bakona. Utongeria bwa Meru riria ngavana Kawira athurirwe. Atongeria bonthe bejire amwe, kiria urathingatira nyingi, bejire amwe, bonthe, mama ura, bacha kukimama. Amana ndi ukarakara nje ugire kwi bo, kwi mantu ja kwithira aja. Niki aba, atongeria bonthe ibari na endekeria riria ria gusupport ngavana Kawira. Ngavana Kawira nwe akare nthiguru na atongeria bonthe. Guti muntu umba gwita ngugi aria amwe, gakinya gi family eku, ukorwo igutanga mwekuru, ti ngugi umba kurita. Asante. So, atongeria bonthe ibekwa amwe, barie mugambo jumwe, na Meru batereke. Asante. Thank you. Asante. Bwana Tirikia, yes. How about bubu Gacheria ua? Ati gavana awe at least 6 months. Martin ri, Gacheria kwaria bwega mono. Yeah. Na ingwenda gucokeria nkatho nontu na ka kwa appeal 6 months. Na 6 months inacio ri, ti ngavana ake abati kwewa 6 months. 6 months MCA na bakethira bari for 6 months. Mea kintu kiu kiuria kibatere kuurua. Yeah. Nontu baba bonthe baringiri kura. Yeah. Nukwenda perform wenka 6 months, na baba bangi nabo batie 6 months. Ua three, ua ngwataniro ni watanirwe. They have a platform, 6 months. Kinya bena platform bungeni. Ya, thikira, platform bungeni ri, 6 months, ngavana akareta budget mbunge. Yeah. 6 months, ngavana akareta budget mbunge. Na uni nani, mea, utibu ngavana perform 6 months ati na assembly. Ikinya Gachiri na baba ngi, ibamenye 6 months iti perform, ika guti na mbi, guti na mbunge. Nontu 6 months akareta budget mbunge na ikenda kwa approve ni mbi, ni assembly. Kintu kiria nkwenda kuuga Martin, ka nkwire na itubati kwa weru bura bwikuo. Bwa mbere thirikari ciabwithirwe inya kibibilia. Ndenda gukutika untu bishop awate untu buu. Yeah. Kwi muntu witwa Musa ikunekerwa ana ba Israeli, abatongoria, Musa muthoni uki Jethro ethire muntu kaunsu arite thini mpi na ana ba Israeli ithumba kuu ita mamba noi. Eya mwira, "Ka nkwire Musa," ai muthoni uki Jethro amwira, "Ka nkwire, uti no waikia ba. Bura ukabwithia," nio thirikari ya mbere, actually nio thirikari ya constitute rwara. "Bura ukabwithia wachwa ambio ntura, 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 ntura. Baitae mamba ya manini, mantu amanene ukareterwa." Ibu ukotumire kuya na thirikari. No thirikari yaumire, no thirikari yaumire mbere. No thirikari yaumire na ibu ntu kwina judiciary, kwina legislature, kwina executive. Nawe ya kwina assembly, kwina governor, na kwina mbi, na kwina mwananchi no uti no ari untu mwananchi we constitution, chapter 1, irua power, kuri uringire kura ni itire. Baba tuna kiki uti power twina cio. Batu akiole jetu na ngacha kwaria na kanwa, nontu batu tikorona rwama mbunge riku. Miaka igia kia kurwama mbunge iraringa ange amukaria muno guo, lakini it's unfortunate ati guo. It's unfortunate nti guo inya uni. No thibu twa inya impeachment ira ndwa kure kiki, ikirwama ki oppose ambi motion. Na pengine unge support. Indi ndwa ngavana nerwa atiri, no na nkwenda kwira rwiro aina kabindi katithuki na ucha rwiro. Lakini nukumenya uti nwaka kinya Martin. Bwa mbere number one, rwiro kiumia kionthe, abati kwithira na cabinet every week, kinya national, every week. Ikilukithitie 2 weeks, no mwaga kwithira kwina cabinet meeting. Kwina mucemanio kuma, o merire akara nthi na cabinet. Bambiririe departments. Work plan cia budget ciongwa, nibati kwithira ikithithikwa work plans cia budget ciongwa, na mantu yangi kithumba, kithumba. So, Martin, buria ngwenda kuuga atiri, batu buru, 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 na ngavana namenye, uti muntu umuthura, indu uma, kinya imwira umani, windire nya message ntwaritie nwe, na ndamwira ngavana nkwire untu bubu utikuwiria. Lakini ankwire uria akwatanira na assembly, you are doomed to fail. Na your political career will come to an end. Okay. Mama bura nchokeria ambira atiri, ambira, "My office has been established by God. I will be in this office for 10 villa breaks." Ndakira, nukumia office. Okay. Uma bwa 10 villa breaks, na ngakita kakairingira kura wengwa icoki. Mea gintu kiria kiri o, office icio, nendo mbire ithia office ya ngavana ake nio ke establish Murungu. Ije MCAs cionthe aciicha commercially. Mea baba untu uti muntu uti i ofisi ni mbi ni Murungu. Na antu ba nontu Murungu nabekire batutongoria, batu turuga atiri, ibairinganire. Ni iromba riakwa bairinganire, batutethie, nontu bakarita ngugi batutethie. Okay, lakini batiri, thank you. Martin, nukwenda mbere kwi find Tonio Meru. Just gatwae frank. Kwi find Tonio Meru mwanka thai. Mieri ikuthire yana ithatu, ni ekurwa. Emotion, ekoti, yambi, uti find Tonio Meru. Kinya ngavana nagwa nkweana, aya na tike kubira nya kweana nontu bwa mbere, na mbona nya ria gutubikibiki. Okay. Kwa toto tiero itarekera itu twito tura, na wikia bira, abia thira. Nkwenda kwongera point kiri 6 months issue, na maybe tuigua, tuigua nya kwa firm ni 10 years, baba tene nya mantu akura. Tuigua ringwa. Na arrogance iu ni nkorere a very high level. Kwini cia 6 months, aritwa Karimi kuma Gacheri. Gacheri kuma Kaguma. Kaguma is in, No, me 10 years ni kwenda kwa thina yera, nti kwenda gwita, ni kwenda kwa thina yera yambirie kurwa na Kiraitu, akiuga anti ndawa. So, kwa 10 bila breaks na tukuringa kura, ngavana nena menau atiri, nambiririe kwa inkuromba Murungu, ndie miaka 10. Na ni 6 months ile twagweterwa, ijo kwenda gucokia just kidogo nontu bwa Gacheri wa Kaguma. Kaguma is in Kiagu ward. Yeah. It's a lower ward. Kaguma. Kaguma is in Kaguma Mwanganthia. Is in Mwanganthia, sorry. Yeah, katikati na the second ward. Bwana KK. Mabogeti. Yeah. Riu 6 months. Government iti preliminary period. Government iti a time for preparation. Government iria ithereseti financial ya thirikari irana kuma 1st of July mwanka 30th of June. So, miaka iria 5, itina mieri 6 ya kwibanga. Iri na ngugi gwitwa from day one, wagwata mbio Bible gikiapo. So what happens? 6 months, inya the first one week, no irete thina gwatuika government itibuthia, itibu function. Gavana kwina formula mbona itatumirite nkwona ni igatumesi. Ii, mbere nya tutera 6 months, tukwirwa 6 months. Nontu time iu ni uria Gacheri akwerewa, ijaka kwina time iria ya gwetera nya budget jaka omba postpone. Budget already ikurukirwe, ti sawa? Ya absorption. Etiende ngwete de jejere, riu mbuge tu from 10 years bila breaks proponents. Number one, gavana abangite wengwa, a very dangerous method of working. Nuo ugeta ground at ward level. Which is, there's nothing wrong with that. How dangerous? Why dangerous? How, why dangerous? KK, Atithite wenka na would you allow me to finish what I'm saying? Atithite wenka. KK ri, nunguga atia, bora kitu Ana atirigirite MCAs beta You respond, my brother. Just let I finish. Wewe wengwa abangite no ugeta mbio ward. Ti sawa? Yeah. Meru County ina ward 45. Sawa sawa? Ena antu betagwa CECs. Tiu? By sheria na biko na chief officers. Directorates, headed by directors. Tiu ma? Then after that, we get to staff. Then kiri sub county level, ena sub county administrator. Tiu? Ena mwanka ward level, ward administrator. But arenda kwithira nwe ugeta ward cionthe, kinya igue opinion ya mbio cia maendeleo. What's wrong with that? Ni ngona gucokeria. Kenda echoka obici, wakarinthi ofisi, nakwerewa. Atichoka ofisi no mbejete. Let me tell you the challenge that will be there. It is very hard. No, nduga physically. I think reke mari by the bukaria. Okay. Martin. Challenge iria na one, burnout. Iwe kuthiuruka i ward yonthe, ai collect views wengwa. Nena thirikari ya structure. Number two, omba kurenda a lot of his people useless. Na bari ofisi bari bena aba appointite. It is very hard President Ruto narua athiuruka in every constituency wengwa. Nontu twaria uma, president, the equivalent of a ward kiri president ni constituency. Constituency. Kuri nya mono Ruto abanga uthiuruka in every wengwa akithikire ya antu bakwenda. That is very hard. Nikio tumi Kenya twina the law of representation. Tunaelewana hapo? Number two, level ya kuelewa mwanka village level ya project iri kwendekana, governor athithie mantu iu very hard. Number three, tuelewe, in addition to the county kitty, 12 billion, which we get around 3.6 billion for development, kwina other funds chibwi kwija ikija gi county through other, babetagwa development partners. Formula ikawira gwita ngwira tukira tumunanke 6 months, itina a corporate level arrangement, iria umba kwithira twina partners ja World Bank, European Union, bilateral bodies ya iki na USAID iria. We want a governor umba ukara nthi somewhere akamba ubanga structure, mantu jakenama. No eje, I am not saying ati biuta ki ward. Lakini at least tuone governor akija na riki the implementation. Bwitu bwa bangi, nontu ena CC ba bimureta report, ena sub county administrators, ward administrators. Inkurigara riria akethira na time ya kuthithia other government arrangements, including iji itiria, na riu atu barenkera free advice ya bore iji, you should be paying for this, is a consultation fee. Uga bwireaga. Abu kwithira ena antu bakwenda ma ground. Tiandike. Kiri that government. I think that is arrogance. Bukuri bu mislead antu buka bu mislead. I mean, so, my brother, I think that is arrogance. Bukwithira kwina arrangement ya governor ethira ari the apex, ari iguru, ku receive bio. various government plans. Then, aka come down with a flagship idea, iria cia captured by the, nontu thirikari ya ni nene. Na ndauga ria ukona President Ruto auga anakwenda guthikiria ki ward, kiri MC, kiri MPs, kiri constituencies wengwa, umenye, na utiri ngibona kana bunya other presidents. They use the elected leaders to represent those wards. Number two, kirikia. Na riu ngwenda kwira mutegeri wa Weru TV na Meru County yonthe, kiri roles of the MCA. Nontu gavana aregeta na ward fund, iu tuconfirmire na ibaiji. Na uti aejene. Atirete nio, because, naregete, nontu augite, aregete ati sheria. Iti sheria. Ii, nio mbijite. Nirari guntu kwingi. Kwina gintu. No, no, no. Let me finish. No, no. Bukaria, bukaria. Uri nkwenda ngwataniro, iri ndimenda iri the right one. Kwi gintu, just a moment, I think tiambarie. Kwi gintu gitagwa representation. Kiri roles of an MCA. Oversight itwije ni gukaria whatever comes to the county. Legislation na oversight, mbuge na nontu bumwe. Kwina inya separate legislation na oversight, ki MCA wita kwita kureta project from the community areta kiri assembly. Na assembly ni one avenue. Kiri executive is another avenue. Ka tugetekaniria matine utwitirite. Gutithira kwithira kwina MCA ukwirwa akiakare assembly. MCA ngugi ya gwita ku pick priority projects in his ward. Na aiji kwina ka minimum fund ya bwikuthira aiji iji, inya bungi bwathuka, ii ikeja. You know, Bwana Kinoti. Kwina the last word. Tukuriganirwa au. Number two, nkirikia. MCA uria, kinya yo ngona manifesto ciao, baria iria beraga antu. Okay? Kiri project iji cia community, akethira atina an upper hand gicio. Then, utiu gavana akwamba represent those projects. Na ndiki kia kiaria. I have a question for her. If ward fund is illegal, uu ikwirwa ni illegal tu? Yes, it is. Na atia? Actually, utikitu ine ya Sawa, tiambeje. Ino itibatinya kwithirwa ikiaria. Let me come, I'm coming there. Do you want me to legalize the Twina many, no, you can't legalize. Twina many counties already. Nya thaa ii, this term. Already twina many counties, their governors have set aside a ward fund, which still kiri, iretagwa implementation, iri under the executive. Na ndi twina CDF ri, iri mubunge. CDF. Kinya court ikuuga ni illegal. The other day neri eka list. MP ti representative wa antu bawe kiri National Assembly. Na roka igwa nene. Na roka igwa ro cia MCA. Na cia MP ni na ithatu. MP ni imwe. Only that the MCA represents his ward ki county. Na ura constituency. The MP represents his people in the constituency, National Assembly. Tea sawa? How does CDF, nontu ni mbene a lot of development ikarikite ki this country, nontu bwa CDF, nontu bwa MP kwithira say kiri ku define, ku determine, na ku prioritize development in his constituency. Na ata ya MCAs ikwa illegal. In fact, kinya iti gisheria ou, menya, iti gisheria iti meaning governor ati allocate a fund to the wards. Nontu ni already tucionete, na to twaigua theki. Kiri tu twaigua ni cited for breach of law. Okay. Nontu implemented when executive. Asante. So those are my issue. Itwirwo na ati ya CDF iri legal, kiri the same strategy of implementation. Na nkirikia, twina danger. Governor wetu aragwamenyera. County government ya Meru may not be able to absorb all its fund, development fund. Formula iyo thiruka wengwa aki implement mantu wengwa. Eventually, utwira pena umenye kwi mantu bio yakarika. Tutira twina bite ku absorb our fund. In fact, iji na mbati iri budget ya ringi. Ka tutege inclusion cia kuthithia CADP, ADP ya every year, CPROP iria tugweterwe, na approve of budget. Twina ndwaa irio, you won't absorb our budget. Okay. Giki, we na Mutai, ibwaruyarite bia gwita mbungene. Women rep na Central Imenti. You know, CDF iti wathone na nererwe ni koti. NGAAF iri challenged ni koti. I mean, iri challenged kotini. Yes. So, would you bukiyukia mbecha iria bwiritithia ngui, at the same time ni bukureana na gavana kwithirwa aki allocate some fund kiri wards? Kiuria gikiega kiu, Martin, ngucokerie na ngicokerie kinya Amiru. Kwi bu mbuire kuuma mbere. Ndaua ngavana atiriete na ward fund. Na ward fund ii kari, ka i gintu kira antu bawete kanyuka kenda. You know, I think gavana narete ward fund. No, kakwelese, menya ka buti umpa kanya mbelesa umenyane ata bwongwa nkuua. Ndiriuga kintu giki witwa ward fund ni kanyuka kawati ni antu kenda boona bira bawete na bakeera antu bira biutuma beta atia baura ngavana. Nwikitue, ti rimwe, ti ya ili, ti ya thatu. Ngavana ja thaai akiuga atiri, miario ekwa iri wazi. Na iria iri iringi, antu ibeja bagite atia? Bonke. Bonke. Ndikwira ndwaa ira ciathira, na nontu iciitite kuthira, kwina mantu jakarikite. So you hope. Imbonete ngavana narathithirie bwea mono, a set up a committee ekwaliria the pending bills. Ichale bimwe wikwa na ki social media, na kinya TV-ine ya ii, times and again, biriretwe i mantu, i pressure imwe ira irio. Kamiti yera ni iraseterwe, na pending bills ira ikalilua, ira ciri genuine ikariwa, na ira iti genuine igeta atia? Ciatewa. So ara, mantu jara jatuika settled, ichale biu wikwa bika reduce significantly. Aya, mantu jaya jangi ja ruari yejire ara Embu, that president ageta atongeria betu, itwirigirite abeta rua muno. Bageta baraniria, MCAs bara na ngavana. In fact, bakawatanira, bakeya amwe na thina igeta atia? I have very high hopes. Na thina itukwona ikathira. Muntu ja Mheshimiwa Mutai, Mheshimiwa unwe, tugaita contract-ine cietu nwe. MCAs bara bawatanira na ngavana. In fact, batwi na bakinotia, tutithira twina ngugi kinya cia gwita atia, cia kwariria, na mantu jau iyetite ukarika. So, antu ara ward fund, ngwataniro ira yeja, ward fund ira kana working formula. Tucoke o wara genesis ya mantu ya working formula ira MCAs benda, ara bagakaraniria nthi na ngavana, na aba bange formula ira bageta atia? Bakaritaniria ni ungu ii, tutikinya au, ukia kwithirwa, tutikinya au, ukia kwithirwa gavana netikiririe. Kikiugure muti utitairwe uru. Nendi muti utitairwe uru augure yuma na nthi. Utia nkure mantu ja ward fund na CDF. Kiria muti yuma na nthi. Bukwamba mbita. Na mburi kethira ti court. Okay, please, kethira ti court, Kiki, with all respect. Kethira ti court na abia gavana ari impeached. Twereanwe, kethira ti court on Wednesday. Ethira ya kime ki. Buri kana menya solution itirari o. Kinoti ntikwaka. Kethira ti court, wendelea kumbita, ari gwata gaka. Kethira ti court, kethira ti court irungikire impeachment. Kenda menya the solution has not been there. Iwe akiri kuma ki governor. At least for me, I can say, ntikona solution from the governor side, nontu kethira nirari o. Kethira ti court yaki, impeachment motion, indi kwa, no, kethira Can you give me time? No, kethira ti court ri, ugamba kanya. The court came in, so let's talk about. Yes, so already atari na solution. No, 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 no. Which means governor atari na solution. Atari na solution mwanka yakinya. No, atari na solution. Atari na solution. Kwe Kinya thaa ino ikinya ingi. Na ntikumenya, gentlemen. Okay. Ntikumenya gitumi bukwenda ungita uu, nkiaragia, guti umpaka anya. Imbi bukira. What is the ward fund? Imbi bukira. Let me talk. Okay, please, Kadhiri. So, bura nkuuga ni atiri, Kinoti ariuga kethira koti itireyirire, yes, ngavana agimpichwa. Ngavana arakiri nontu naramenya uti makosa ari na mbi. Koti itigire makosa? Koti itigire makosa? Thikira nkwire. Oh my. Kinoti, nontu ngugi nero ri, ni ya impeachment. Na nkwire ruari na mbere ya Meru ruari. Antu bara bakubanga mantu ja impeachment ya Ngavana Kawira. In fact, impeachment utirio igeta through, na imbithirite nkiuga, oh, okay, it is an exercise in futility. Aya, sawa. Nwonete nkiuga uu ki Facebook page ciakwa? Okay. Ari impeachwa na basis iriku na utibwetite atia? Na utibwo aitite. But then yandikikire impeachment motion, but thank you. So, kankwire, kwi bu nkuuga kwi untu batikwenda. Very quickly, please, kenda tuthirie. Kithiria, ndauga atiri, ngwataniro ii yite. Yeya, bamwe betu batithira bena mbi, bena ngugi cia kurita. Na MCAs na ngavana bakeja together, bakeja together, na ba work out a formula yoo ya kuritanira ngugi, na thina iciite atia. Na in fact, bura nkuuga, mbuire ndui ni very timely. Ireyire igita ririega mono. Kenda antu ibathimanite inya thaa ii. MCAs ibakumenya inye ngavana, yani tuumba wita nwe mwanka kuraya kuriku, na ngavana nwe nakumenya kinya MCAs nabo strength yao ni itite atia? So, riria bakeya together, bambirie ku work together, twomba kwithira twina a very peaceful Meru. Itina kele, na kipindi gikathira turitiri ngui mbi, turitiri ngui bwea. Asante. Yes. That is in the future. Mutai, you know, kuri MCAs, bo boririe rwari, boria, baua governor netire marombene Embu. Lakini atetire marombene Maua. So they are questioning, bakoria, what is the thinking in this? Ati aeta marombene Embu, same maromba yari ya ontu yayo yari Maua, county-ini ewe atetire. We should not live in the past. I think there's something we need to look at. Ankwire bwana, kana twire Amiru atiri, ii netire marombene narua Embu University. Yes. Na atetire Maua. Maua. Uti muntu wina reason kiria giatumire arega gwita Maua. Nobody. What do you think would be the reason? Listen, listen. Uti muntu wina reason kuuma kiri Kawira kiria giatumire wengwa arega gwita. Withwa ni bibi atumire arega gwita. Listen, listen. Maua that time, na cia ruari. And I want, no, no, no. I want to say this. I want to say this. Uni muntu bu kinya ni nchiuritie mono. And I've agonized about it. But, me, I know the reason. But, nontu bwa kwija kwithirwa Kawira atatwira reason. Na wethwa na agitite ata na ete invited officially, no mu-invitire? Is it through the press? Listen, Can I comment on that also? Is it through the press? Kana nontu the president riria ejite Meru, office of the president no mwanka igite ata, i get in touch with the governor of Meru. You have understood what I mean? No. Nandi no mwanka kwithwa kwina reason iria ya ari, no mwanka kwithwa kwina reason. We, kathirie. No mwanka kwithwa kwina reason ya Kawira kwithirwa kwi kiria giatumire arega gwita. Lakini baatu twinthe na twinthe, kana Amiru bonthe, kaba kuuga arega gwita ni untu bwa giki, ni untu bwa bubu, ni untu bwa bubu. Lakini uti muntu wina the actual reason iria itumire agita atia, arega gwita no. It's okay. Look, just a second, just a second. That's number one. Number two, nontu tambije nontu bwa time uria itite. I want to say this. Majority leader akwaria. Kuuma na He's not the actual majority leader. In quotes, in quotes, isa sawa. Akwaria. Ugo nukwigua? One thing bati kuuga, the majority leader wa Meru County Assembly today abati kwithwa ari on the forefront ku bring bio calmness ndene ya Meru, wengwa akari nau. And the speaker. Na leave the speaker alone. I'm talking about the majority leader. Abati gwita kiri county governor, bakaria nwe. Uguo nukwigua? Nandi, ngavana ni inyie kiri uju, na uju inyie kiri uria. Bakarania bo bairi, nontu uju gakamatite ba. The speaker, for information, speaker abati kwithirwa ari mbio, unifying factor. Lakini he has already taken the activism what? Role ya kwa an activism on behalf of the MCAs. Lakini who just does the speaker work for? Listen. The speaker aritaira ngui Meru kana aritaira ngui assembly? Assembly. Can I tell you, aitaira ngugi assembly. Yeah. That one I agree with you. But but to unify, I think, ni MCAs, not the county. Ii, nontu nwe menya ria kwen, I'll tell you this, when ku unify MCA, nontu they hold him at ransom also. Bakenda umwinga ibo bamwinga. But of course. Isn't it? Lakini, but of course, bo bamwandikite. Let me tell you, gukwandika ti issue. Wa urikirie kwandikwa wina laws and duties and responsibilities cia obichi yaku. Na ukimenya no Ugwati na Yes. National Assembly ri, Nukwigua? Urona speaker ari partisan. Like, And I will remember when Marende, listen, You know, just a second. Partisan yetu kwariria au ni partisan ya mantu yaria ye mbungene. Listen. Martin Bakumonga. Not yaria yari. Ari. Kankwire Martin, kankwire Ari Martin. Thikira. Mea Meru beterete wigua ri, kiuria kia Martin auria atiri. Martin auria, narere wita Maua, Correct. na acokete Embu. We should finish that first. Wethera, we should finish that first. Ethera ni njokie, Mutai gucokia kiuria kiu ri, Martin, there is a message here ya mutongeria umwe wetu akireact nontu bwa mantu jaria jakarikire Embu, deputy president aikua president awitikiria wita atongeria betu bambi ba Meru. Ndenda message ii ni wita, it's in open, ni wita round social media. It's a coded message, kana i message ina meaning ithi somewhere. Ndenda ututhomera kenda tutaku mantu jau ja Maua na ja ruari Embu. Please read for us. Okay, no tutaurire kinya na Kimiru. Ni post ya Mheshimiwa Kathuri Murungi kiri Facebook account yewe. Arua, His Excellency President and His Excellency Deputy President, all members, all MPs, 11 of them plus senator are working together. All MPs plus senator working together with the 69 MCAs, all MPs plus senator plus 69 MCAs working together with members of your executive, that is Waziri, PSs, CEOs, board chairs and board members. I welcome your ideas for a meeting with Meru County elected leaders. Where is the code? Having said this, Where is the coding? Mheshimiwa arenda kuonania atiri, Meru itina thina, obura arwamite akaua, na akaua atongeria bonthe ibakuritanira mbi ngui. Kwou arenda kuonania jaka bura kuugirwe, anene bara betu ibakwenda wita atongeria ba Meru, arenda kuonania guti thina iri ariku, iri au. Lakini agacoka akaua, inku welcome mbi, kana ingwitikaniria na babu gutwita. Ori, guti thina iri ariku, guti thina iri u. So now, tweya mantune jara ja Maua ukuritie Bwana Mutai a comment. Kiatho kiria bura ndakielerwe, nontu kinya ni ngavana ekuria wita, of course, I did a follow up, kana indauririe, nontu kwakarirwe ura, nontu indorera imbicha itetite atia. Kiatho kiria bura kiakarire na bura kinya mbikitue kinya antu baa bari very close kiri ngavana nkuruki ya uni, bakielesana, ni ati ngavana nwe wari kiatho kirete atia, athure na akikethira kiri, iu nio arrangement yario. Areya, araua kiatho kira ari suggest kithire kiri kanisene ya GGV ya Bishop Kariuki. After that, kirirwe ku governor's residence. Iu nio mibango yari yau ya ngavana. But kwendelete uu, mantu jarachenjia, kuratuika ni Maua kiatho gikethira kiri, na service ithire iri inter denomination. O, ibu twonere mantu jau jeta atia, jakarika. So, antu ara ikwari na vute nikuvute, nontu ngavana kwibura endaa, kana kwibura endete as the county senior most politician, na ari na arrangement yawe. Irachenjwa, kinya ati kwirwa kwatuika inariku, inara Maua. Surely, kukethira mantu jau jaukarika na gutina consultation ri, wina right ya kwita atia? Ekuria wita mantune jau. Again, it differs. Kana bura uwe umba kubwithia untu bwijire ki uwe, tibu uni mbumba kubwithia, tibu Mutai aumba wita atia? Aumba kubwithia. So, reaction kana maybe, kana maybe etire Embu, no kwenda utethio bwa president. Kankwenda ukwira atiri, nindi scenario ira ya Maua, ibo yakari uriku? Ibo yakari u na after Maua, irio kiumia kiki kiathiatite, twaikirue ngavana akiuga kuri na antu bawitia thirikari ya nusu mkate. Nusu mkate. So, kwomba kwithira i condition ya ejani, ntikua ibu gwakari, lakini nika Steve Kanyanya, kwomba kwithira nika gwakari bweri condition ya we na thirikari yetu ri, no utunenkere mbi, utunenkere Steve Kanyanya kiri Facebook aururia, so today she was invited by who? Thank you. Yes. Riu ari, kwina ri, Embu, there is a, kwina Embu governor. Tibu? Ambaye ni Her Excellency Cecily Mbarire. Akethira atumirite ngavana invitation ri? She did. Na ngavana akaigua na bati wita. She did. She was invited by the governor of Embu. Martin, let me tell, she was officially invited. Yes. She was invited. She was invited by the governor. So there's nothing wrong with that. Number two, why do you, are, why, number two, number two. Thank you, thank you. Martin, for the Meru, for the Meru to continue. Just a second. Let me say this. Listen. Just a second. Just a second. Kiri post ikenda nthiria. Ndiriuga atiri, irundu biria tukua ibikurua nabio. Kuri na antu batikwenda kwithira kwina mbi, kwina thiri. Nontu riria mutongeria agaukira auge atiri, batwi itukurita ngui na MPs, senator, itukurita ngui kinya na ba board, itukurita ngui na antu bonthe. Ikwenda kwonania atiri, muntu ura bukwenda kwinama na ara kwariria, nwe muthuku, lakini ntina thina, inku welcome mantu jariku. So, atongeria ibethire bari very sincere na bakire Murungu. Nontu kwi kinya post ingi o ya ndirene ya kuuga, Martin, interpretation. No, Martin, no. Martin, let me say what you are saying. Okay, you know, atuge version ingi, no, she has a constitutional right ya, exactly. So what I'm saying is this. For the sake of Meru, you know, nontu turia uu nontu bwa uchwa solution ya issue iri ndene ya Meru. For the sake of Meru, let's not give meaning to every occurrence, especially that has happened in the past. If uria nkuuga ka nkuuga atiri, gwatuika ngavana Kawira Mwangaza naregere gwita Maua, why should we dwell on that to date? Because ni kuinform. No, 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 no. Number two, number two, number two. Listen, listen. Ruju thikirani, ruju ukamwigua Samburu. Auke umwigue Kisumu. So, do we go giving meanings in all happening? No mwanka twite tukieja na maana ja gwita no. Lakini eje Embu, I want to confirm to you, she was invited. No, nara invited to no. Ni ngavana Cecily Mbarire. Okay, Martin, okay, let me, imbari endi. Na irua ri ngukira muno nontu Kiki itugire, she's the only lady here. Ingo mheshimiwa rwi ndu nwari tumira ubui. Ndigire ndi Martin. Martin, ndenda kwena version yekwe wita Maua. Wita Maua kwa kariu. President wana kwenda kweya maromba Maua. Coke nkatho. Au wende itendi bo mboganese mucemanio. Ontu tukua ngavana nareke kwa Lone Ranger. Itendi bo mboganese mucemanio, buchwe central place. Antu amwe, please, no, don't talk to the moderator. Let me just finish, my friend. Uka whisper Martin anthikire. Na baba ngi na Amiru bathikire. Itendi bo mboganese mucemanio. Woni buria what I heard, uma bwongwa, ngavana ejire wenka, ngavana came alone, aikwiya wenka ekira posti yewe ya GGV, akiwaruka ma president, akiwaruka ma u, akiwaruka ma president, post yewe, akiwaruka ma u, akiwaruka ma president. Aigwikira post yewe, other Meru leaders baacukire muno. Other Meru leaders bacuka muno, bauria ala. Antu betha bacemanirie umwe, bakara nthi urendete kurita ngui wenka, bakara nthi beta ba invite president. Etere kira, ai wikira baba ngi nabo nyamu leaders. Nabo beta bekira post yo, I think that's what you saw. Nabo bekira post nabo era, nabo ina kala ja UDA, bakiwaruka mana bombi, nabo president. So, ndenda ugwira, iro ngavana wire, we kwanza bau nyai makatero, ati meuta micemanio nembi ya makatero, not everybody i cartel. Mucemanio uyu Embu, bwa mbere na bwa ngavana na chwite audience na president ikaura, katue publicly. Nachwite kwaraniria na president kukarema, nontu bwa mbere na, yes, governor. Amenye indi na ara akawatira president ine public barasa. Na inya uni ngeja kwingana na munene nkaremwa, kienine kia mwingi iku nkacemania na mbi. Amenye indi marombene yana ikanisene, nonke, ndeta ya governor o Meru nkewa kanya ka gwita atia, kakwaria. Na ndewa kanya kakwaria nkamwira president ri, itwi muntu o Murungu, rete ngwataniro. Ngwataniro iriti nontu bwa threat. Ni umwe na muntu ugiakwona muntu o commit suicide. Martin aekira muri achulia mutine. Mukwa yuro aitwa muntu atichulagia ringi. Indi nkuona mama umba, pengine umba kubwe nontu already naitite uchulwa imbunge ariku, na tiga uchulwa kuu kurarema, yamba kwitha uchulwa kuu iku gutumite mama ucherero Embu achwa thiri. Na thiri unatu ya Kristo, itumiromba buru itumienda. Itumienda, itumienda. So, itumienda. Tutatumiria, na ndenda kuuga atiri, antu ya Bakiki. Likes Bakiki na inkwenda nkwendete kuuga aria ntenda kwaria mantu a muntu. Waikwa interpretation ya message ya Kathuri itithuki buru, lakini ama interpret badly. Na ngavana akari nthi na arontu na kumenya Kiki no okay, akwambiria ku interpret message itithuki. Nontu surely, Kathuri kuuga MPs na babo thi tukurutaniria ngui buru, ni maka kundi batikurutaniria. Na iba bakurutaniria ngui bwana executive na CS na kila kitu. Iba kurutaniria na atiri wa buthuku. Na uendi nkwero ka mubu. Uroeka i pengine, meagwa kwe, ni mwakwa. Uroeka andu nwe na reto twiringane kintu ki kimwe. Why should that one be interpreted badly? No tutibathi ku interpret buthuku. Nindi antu barita bakoya tu post ya tu. Bachoka bekira mama monki. Bamumunta monki. Bamumunta monki ageta ata akang'eta. Na nkwirire Martin, at the end of the day, antu baba wikia mama monkine. Riria mama akarealize, agwatane na assembly, antu bara akorothura batikorokinya nyobi chineke, ibara batiumwire ithine iria. Na bawakia monki ontu already yuyu ungi yu wakwa postine tina mbi, postine tina thina. So, mantu amwe Martin, itubati kuwa weru, na tuwe weru, na twire Amiru weru, twire mama survive eke, ni ngwataniro. Ngwataniro ikaura, ndakwira kinya aita kwa ichiaro, kinya aita atia, kuntu aitikia atathukaki, iki Murungu, ontu Murungu atichindawa. Nuigua, lakini ngwataniro yaura Martin, mama nero buru kia mbere number one. Kinya akare akuimpeachwa, antu bamenye mantu impeachment, tio mwisho muno. Mama inya akare akuimpeachwa, she won't perform. Njira iria ati perform na njira ikari mburia na ati perform. Kinya impeachment ikaura Martin. Wa mbere number one project na kila kitu no gakulugurwa na assembly. Akulugurwa na assembly bana ngwataniro kana batina ngwataniro. Ngwataniro ya assembly i mandatory. I mandatory. Bendane, baria kwendana, utino agakinya na utino ageta. Twinthe turenda ngwataniro. Yes, Martin. Yes, can I speak now? Yes, please. Tena ngane my version. Mbere ma, tu respect antu na ofisi iria baei. Mheshimiwa Kathuri Murungi has been my MP miaka 10. South Imenti constituency. Na gintu kimwe ari kio, if I can talk about him, atithere muntu abrasive. Na avoidaga ngeraniro njara, kana tunyua na mbi. Number two, akwa a senator, nwe chairman wa Meru Parliamentary Group, by the way. Doctor Mutunga nwe represented the National Assembly. So they have a working relationship. Itwonete micemanio ingi mono ario, bai bonthe MPs bonthe baria au na maybe bai discuss mantu jetu, I hope bai discuss mantu ja dams, chiche, and those other things. They are sawa, you know, twita working together. So, aandikite, itugite mbere tumujudge, tutege nyuma twone step iria ajukitie kuma riria andu aiji ambirie between the governor na assembly. Step ya mbere ajukirie o Facebook iu ukwona, Kiki agu-interpret, na andikite auga, rui antu ba Meru atongeria, elected leaders ba Meru kwambiria governor, mwanka Bituta, ndugu turi ame. Auga, I call upon Ongo, I think nyama riri no echoe, the county assembly na governor's office to do what? To work together. Na ajioffer kumediate. Wengwa as the senator, not as Kathuri Murungi only, but as senator. Na acokeja. Atu, mbere tumujaji. Akwija akara nthi na assembly leadership. Twi bathithirio? Yeah. Akarabo, mbuga igwa their issues. You know, ti mediation tukwariria, reconciliation. Auma au, asiki appointment na governor's office, na amikira ntuku. Ndikana bwega mono, ntuku iu, governor auga e busy. That meeting itakarikire. So, Kathuri achokire, ati na version niyo yai ya the governor's office. Eta version ya mbio. MCAs. Ya MCAs yake, governor aragwa munenkera audience. Uri nukumenya iu gwakire, tuga na ichonko in bad faith. At times, itutega mantu jakaumira atia. Uke utuike MCA, assembly leadership nenenkere Kathuri audience. Gavana no abwite akona aja, arega munenkera same audience. Aigua from, no, aona nde the final action ya Kathuri akajukia, maybe kubeta both pamoja, no kajukia room ii. Number two, issue ya Embu na nena rwe Kathuri respond tu, ni no tukwona. Anenkane version yakwa Martin. Martin Dula. Undi ona uju. After gavana kwona kweli, uni akwa ndiona gavana ategete ona noe muthia. No tono bumwikia. Athuri ni antu. Na agakara ku for 10 years. So, utu bumbothi. Riria aronire, ona impeachment no ithithia atia? No ekarike, iria aragutukire. She is realizing achereri. Ati mantu ni thieta jathuke. Na narwo kwona ukari na aria Embu, ikenda agere ku catch the eye of the president. If ari governor o Meru, kinya gwatuika ndi ugukikia gwe ni uma. Anga venue change wa, anga time. No, let me finish. Anga venue change anga date. Uria gavana abikuthithia, nuntu mbere ma gavana akeja kiathone, eja na protocol ewe, ena executive bawe, na mabungwa gavana aragia president akaria. Iyo niyo protocol. So, aibui gutonya into the program. Na kira mbiji nandi kingi kiri giti ugwetwa aja, meeting ya Maua, ebangiri Karen. Okay? Meeting ya Maua ere president ebangiri Karen. So, na bwi gu accept that president anakuwa nejite. Aga seek her own way of participating in the event. Ai governor, ame, arara, i governor by the, ya, i kara the akara, akarea. Na arua ri Embu. Bokaria ate in the sitting arrangement. Akwiri akara nyuma. To mbere tumwonaga. She's the governor of Meru. That was a terrible error. Athithitie wengwa as a person. Kini aende participate. Kuu ki, nkirikia, kike ya respond, turakora ku respond. Kambuge uju. Gavana wetu aragutukire mantu jathukira this week. Akumenya motion ikwa tabled. None supported nontu 68 to 69. Na aya kinya ntuku ya muthia ite na mbio, ite na way out, aga njira. Right? Akwaga njira ni aragutukire. Now she needs the president. Indi, na kwi gintu okara akiuga severally. Na ni nkwona mwanka thaa ii, unfortunately. Ti Gaki Bensouda, ti Mutai, bado batiumigwata. That solution ya thina iria Meru narua, ni Gavana Kawira Mwangaza etikirie gwita ngugi na other elected leaders and opinion leaders in Meru County. U atawire story na u MCAs baba kwenda gutanira ngugi. Ndikwija the first thing commentary kio, istoria ya mbuge ni sarakasi. Kurwa sura yugagwa. First of all, mbere ma, yes, mbugire nontu ri. But anyway, number one, number one, number one, aindi kureta, anenkanire a very simple formula. Yeah, very quickly. Aindi kugwata assembly leadership. Akabea tukare nthi na atwarie. Bonka aki? The five. There are five of them, bwana Tiriki, ndakubombire. Bokira kuringwa mbica. How do you want Of course, nontu nwe, nonete president yo ringa antu bica na akauga, "Butikwona." Nandi thaa ii turi thaa ii ri, ni akunindia third party, a mediator. Riria tukaigua kwina mediator wetana, bonthe baga attend. At a neutral place, time is set ni bonthe, ti umwe etana, uria gavana etene sometime kwa yanga residence yewe. Nontu you never know what will happen. Na acoke atige gutumira a media house ku embarrass antu. Riu akubwitite bwije bwithire vifaa bia TV biri au, na no karia arigitie. Akara kwaria, auge, "Butukwona baba, abarampura bakuthira," those statements. Atigane acio, those statements are arrogance. Nandi, mwanka thaa ii araturi gichungi nontu ndikuuga kwigwetwa peace mono ni Mutai na everyone else. Ankwire areri, ni a third party etane. Etane arwe, a third party ete the two areas. Guti muntu thaa ii uri superior kiri ungi. Not the governor, not the assembly. Abete. Number three, gutiigua ward fund ya creatwa in our system. Gutuika MCA ena gintu gia kwira antu. Guti bea thaa ii kethe MCA, ikene MCA, umbira ari nja. Muntu eja amwira barabara yetu itibui, amwira nthi ukerenga nontu ngavana nugire. Bwirwa mantu bukambira. You can see that arrangement, it will not work for us. Thank you. Asante sana. Atukuthire. I want to respond. Very quickly, please. Okay, thank you. Kuria nani ba, Bwana David Kinoti, auga ngavana kawitite Embu, kenda a catch the eye of the president. Au nio nkwenda kumucorrect kidogo, na ibwea au ukenda point iu nio mireta. Ngavana Kawira Mwangaza ti a new person kiri president, na nuigirue na Amiru ibaikirue ruari akiaria about their relationship, tracing from the year 2011, riria ari national treasurer wa URP. Na inkumenya antu babaingi ibathwanakia kinya leaders bau ukwona bakiaria nau nau, bakathwania Gavana Kawira atina connections ciawe kinya na national level. But ruari ibonere na twinthe itwonere, itwonere ngavana akiuga atiri, no, ngoja, ngoja. Eterani mbue, nontu ukwenda umbita. Antu baba batikwenda mbaria ba. Can you give me time? Kathirie, please, kende kinya tuthirie mubango. Can I be given time thirie bau? Okay, augire atiri, gavana wetu, Her Excellency aikwaria, augire their relationship can be traced from the year 2011, riria ari in the NEC ya URP. So, ka nkwenda kwira antu bara bonthe baturaa bakithwanakia, governor is not aligned, kana atiumba ukinya nau iguru, kana anything. She has a very good relationship na the president, na the deputy president. Ntikumenya nontu buku disregard deputy president, yaka ati na power yewe. Kiri ri, kiri speech yawe, augire atiri, augire na the president amekubali ya kwamba hii shida ya Meru tutatatua. I lazima president akiuga wengwa. So now, finally, nkithiria, Bwana Nturibi. Nkithiria kambire Ameru na supporters ba Ngavana Mwangaza that ngavana support yewe kinya kaingi. In fact, indirari saloon Nairobi the other day, antu bambira atiri, "Huyo Mwangaza tunamngojea hata aombe kura ya national." Nukwona? Nukwona? And many other places. So, kangukwira atiri, mantu jaja ukarika, no Ntoribi, ngoja, mantu jaja ukarika, kaja kumbuild, kaja kumbuild, kaja kumbuild, kaja kumbuild governor at national level, na ara burathwanakia nio ari, tio etite atia? Tio ari. Well, unfortunately, agitumi bukwenda kuua, agitumi bukwenda kuua president atiraria ri, president atituma munini owe aria. Eh? Kankurie. The moderator is about to end the show. Asanteni sana. Nukumenya nontu bura, nontu ndakomenti u, ndakomenti u nontu ri, iburauga atiri, antu babaingi baria bakiarakia, even the president is for the impeachment, bla, bla, mantu ya jau. So, or maybe, hapana, or maybe the president is for the impeachment, no atikomentere anything. Ti lazima aikomenti. Yes, no tunamwetere. Aya. Ni lazima, ni lazima aikomenti. Okay, please, please, aya, please. Nontu atikanire mantu jau. Lady and gentlemen, lady and gentlemen. Either iwitikiria kana kuria. Nareanire nayo. Nontu atiriere. Thank you, thank you, thank you. Gukomenti aitikiria na kureana nayo ni umwe. Asanteni, asanteni. Thank you very much. So, kuthira. Asante. Thank you very much. Aya, asanteni sana. Thank you very much, Bwana David Kinoti. Ni musiasa na ni mubiashara ndene ya kaunti ya Meru. Asante sana, Bwana Ntoribi Etirikia. Ni musiasa, Mheshimiwa KK Mutai, na arauja eretikia Central Imenti. Kiki Bensuda arauja eretikia Women Rep ndene ya kaunti ya Meru. Asante sana. Well, unfortunately, not over time. Okay, urenda kuuga atia? Me have a closing remark. Please. Uni ndira kwira. Second 30. Yes. Ndenda kwira Ameru icho. In the history of representation, world over, ni bara bathuri kiri assembly, beta gukaria antu kiri the executive. So they ibathurire MCAs, baba represent kiri executive. Ti the executive represent antu kiri the MCAs. So, kiunia nkwenda kubera antu betu ba Meru ba safeguard that principle ya separation of powers. Kinya gavana ethe na structure ya kwaria na antu ground. Muntu uria uthuri ni antu aba represent, tutigachokwe na twari kairi aria the executive talks and it is over. Turikane twina antu betu antu 45 bathuri per ward, na antu bau nkaromba Amiru babanenkere the right to represent them. Thank you. Asante. Thank you very much. Asante sana. I think I summarize mantu yonthe. Timo? I think for me, ari, kankuuga Bwana Martin, uni bwakwa kiria nkuromba, tukuuga mantu jamaingi, na kiria Amiru katuuga, kiria nkwenda kana kiria twendeke twinthe ni ngwataniro between the governor na MCAs. Twinthe twithwe twiji o muntu ena roho yawe na responsibility. Baatwi kiria tukwenda itwinthe Meru ithwe ina thiri kwithwe kwina ngwataniro. Bagwatanire. Na bagwatanira. Exactly. Thank you. Asante sana. Na mzee moja arua aritwa na ari Teresia Nairobi akauga shida ya Kawira Mwangaza ni yeye mwenyewe being very arrogant to elected leaders can't solve any problem. It's now, Kawira aliona MCAs are not a joke and did 70 sorry prayers which was still a mockery. Akauga hata MCAs and governor wakiunite, there will be still cold wars. Akauga the best solution is to impeach Kawira for her incompetence to bring sanity to Meru County. Wow, that's a harsh one. Best niu, lakini akathika, twenda baruta ngugi. Asante sana, na hopefully, wendi bwaku, we mutegeri wa Weru TV, hopefully wendi bwaku bwakarika. Asante sana kibara wombithitie mubango uyu wa gichungi kia siasa, kuma kiri director wetu kana mwerekeri wa mubango uyu, Purity Kinya. Kiri graphics tukari na nchamba yitawa Kevin, playout kana transmission ya mubango uyu ni Ndunge, asante sana, na Jeremy kiri kamera. Uni mbitawa Martin Wechungio Ndula, na muthuji munene wa mubango uyu etawa John Marete. Good night. It's been real. Hey, for real. For real.